Nii, tere tulemast. Me hakkame siis rääkima teemal patsiendid süsteemi hammasrataste vahel. Et Eesti tervishoiusüsteemil on kindlasti väga palju positiivseid külgi, aga täna siis paraku puudutame natuke kitsaskohtasid. Ja selleks, et seda teemat avada ja arutleda, et selleks on meil kohal neli kogemusnõustajat, kes siis jagavad oma presentatsioonides meile oma kogemusi selles valdkondades. Ja kui me oleme nende kogemused kõik ära kuulanud, et siis pärast seda on meil ka väga austatud ja respekteeritud ja kindlasti nii-öelda erinevate tahkudega kursis olevad inimesed paneelis, et siis nendega kõik kitsaskohad ilusti põhjalikult läbi arutada. Aga jah, hakkame siis vaikselt pihta. Esimene inimene, keda ma kutsuksin oma kogemusi jagada, on siis Anne Aia, kes räägib meile fenüülketonuuriast ja natuke sellest, et millist tuge vajab üks harvik haigusega noor ja kuidas siis tema seda süsteemi kõike näeb. Tere, head osalejad! Mina olen Anne Aia ja värske kogemusnõustajana jagaksin ma siis meie pere teekonna kogemust, mis on siis kestnud 20 aastat. Ja siin kohal esindaksin ma ka meie fenüülketonuuria ja galaktoseemia ühingut, millega ma olen siis sama kaua kokku puutunud ja kes on meid toetanud ja mis koondab enda alla 5 ainevahetushaigust. Ja siin on esindatud nii süsivesikute, siis valkude kui rasvade ainevahetus probleemid, ainevahetushäired pigem. Ja ma esindaksin siis mitte ainult noore vaatevinklit, aga siis natuke räägin ka vanema probleemidest, et vanemad, kes siis neid lapsi peavad toetama. Nii. Siin on siis minu armas perepilt on tehtud eelmisel aastal, aga ma kutsuksin teid aastasse 2002, jällegi maikuu nagu praegu ja kuu aega peale neljanda, ehk siis pildil lilled käes tüdruk seisab, saime siis telefonikõne, helises telefon ja tere, helistame teile geneetika keskusest ja mõtted minu sees oli siis väga segased. Sõna geneetika käivitas minus väga erinevad ärevad mõtted. Et öeldi mulle, et klassikaline fenüülketonuuria. Ma mõtlesin, et mis? Ma olen seda kunagi kuulnud. Ja oma lugu teie jaoks ettevalmistades on võibolla huvitav ära märkida ka see, et sünnitus toimus Ida-Virumaal. Ja siis, kui ma hakkasin haiglast lahkuma, siis venekeelne õde näitas mulle valged paperid, mille oli 6 ringi ja siis ta küsis, et jesli võrse laietse, siis ühesõnaga jesli võrse laietse, kas te sooviksite analüüsi teha? Mis analüüsi, mis see täpselt siis oleks? Ja see õde ütles mulle niimoodi, et ma ei tea, mis see on, aga parem kui teie lastel seda ei oleks. Nii, no ja siis ma lasin siis teha, kuigi see oli vabatahtlik. Ja siis hiljem sain siis teada, et see oli siis screening, ehk sõel testimine ja selle eesmärk on siis teatud haiguste avastamine enne esimeste sümptomide teket ja õnneks siis läks kõik meil õigeaegselt, sündides on need lapsed täiesti terved ja kui õigeaegselt ravi alustada, siis kõik kulgeb ka väga hästi, aga kui diagnoos hilineb, näiteks meie ühingus on haigus nimega galaktoseemia, et kui meie saime diagnoosi kuu aega hiljem, ja viienda lapse puhul saima diagnoosi siis 2 kuud hiljem tegelikult, siis see rinnapiima joomine ei tekita veel selliseid probleeme, aga galaktoseemiaga võib olla siis väga suured tagajärjed, väga kriitiline võib olla lapse seisund isegi letaalne. Nii et kahe perega on meil kahjuks niimoodi juba juhtunud. Nii, ja
igal aastal siis avastatakse Eestis kuskil 10 sõeltestitavat haigust ja antud haigused on meil väga haruldased. Ja lisaks on need haigused meil autosoomretsessiivsed, mis on 25% tõenäosus kordusriskiks, aga sellest hoolimata siis mitmes peres on meil 2-3 last, kes on siis selle diagnoosiga. Nii ka siis meie peres juhtus. Ja siin te näete siis neid kahte tüdrukut, kes on siis juba üks on 20 ja teine on 17. Nad on sündinud mõlemad 28. aprillil, nii et meil oli kordussaade 3 aastat hiljem, läks siis kõik uuesti lahti. Ja siis oli mul juba kõik tuttav. Mis see on siis fenüülketonuuria? See on siis ensüümi fenüülalaniin hüdroksülaasi funktsiooni häire ja seetõttu nende organism ei omasta fenüülalaniini ja seetõttu me peame jälgima valgu tarbimist. Ja see jälgimine on siis selline, et me peame küll valgukoguse kätte saama, aga meie fenüülalaniini siis kogus ei tohi teatud määra ületada. Ma hiljem näitan teile siis neid arve ka. Esimesed kuud möödusid meil huvitavalt, et mul oli märkmik voodi kõrval ja ravisegu maksamum, mille me geneetik Katrin Õunapi juurest saime. See siis oli siis igapäevaselt tarvitusel. Ma kirjutasin üles laste joodud kogused ja siis, kui nad veel jaksasid midagi süüa, siis nad sõid rinnapiima ka natukene juurde. Ja imestasin, kuidas neile maitseb see minu jaoks nii halvasti maitsev segu. Järelikult neil oli suur vajadus, lapse organism tundis selle ära. Ja, aga ühingu vanematelt liikmetelt ma kuulsin, milline mädamuna lõhnaline ja väga halva maitseline segu oli esimene segu, mida emad pidid oma lastele andma. Emad nutsid, kui nad lapsi söötsid sellel ajal ja ma mõtlesin, et meil on vedanud, teadus on arenenud, ma olin nii tänulik meie meditsiinisüsteemile ja et meie diagnoos tuli õigeaegselt välja. Nii, ja siis tänulik võin ma olla siis kogu meie peresaatvale tugivõrgustikule. Meil on endal väga toredad sugulased, kõik meie sõbrad, meie peresõbrad, minu lastel on ülitublid head sõbrad, saatnud. Meil on toredad kokkad olnud kogu aeg nii lasteaias kui koolis. See sõltub alati ka juhtkonnast. Alguses lähed, räägid juhatajale, lasteaia juhatajale ja siis nad on vastutulelikud. Esimese lapse puhul muidugi see nii päris kohe ei olnud, aga kui juhataja vahetus, siis hakati meile ilusasti neile sobilevat toitu tegema. Väga suur toetus on meil PKU ühingust, mis on fenüülketonuuria ühing. Lühend on siis PKU. Ja meil on siis väga huvitavad iga-aastased laagrid. No ütleme nii, et me kohtume tegelikult 2 korda aastas. Lisaks meil on siis toiduvalmistamise töötoad. Meil on olnud võimalus minna ka rahvusvahelistesse laagritesse. Ja olen ise seal käinud ja olen väga palju kogemusi sealt saanud. Ja tugispetsialistid, kes meiega on tegelenud, tegelikult on väga toredad. Mõnikord on nendega raske kontakti saada ja neid on raske ka leida, kui on kedagi uut vaja leida. Aga need, kelle me oleme saanud, need on väga head. Nii, et siin siis ma rääkisin teile, et meie elu on siis valgu tarbimise ümber keerleb. Et siin te näete hetkel mõnda toodet, mis meil kodus on. Et see on siis lao seis, et see vasakpoolne ümmargune purk, et see on siis maksamum, sündides on siis üks teine segu, siis see asendub selle segu vastu ja keskel on sellised suhteliselt uuemad tooted, ees olev valgekast on täitsa uus, et katsetamisel nüüd ja siis on seal mõned sellised kuivained, et mida me siis tarvitame, et seda lao seisu tuleb kogu aeg uuendada, tooted uuenevad, laste maitsed vahepeal, no, nad soovivad teist toodet näiteks ja siin on siis näiteks valguvabad tooted, mõned vasakpoolne on, mis on meil Nutrimedicali kaudu saame tellida. Et olen tellinud erinevaid variandid läbi Saksamaa, Poola ja oleme ise pidanud otsima, aga nüüd õnneks on Nutrimedical meid hästi palju aidanud. Ja parempoolne on siis harilik kaubandusvõrgust leitud valguvaba, mitte päris valguvaba, aga valguvaene toode.
Siin ma tahtsin näidata illustreerimiseks teile, et klassikaline fenüülketonuuria, mis on alumises reas, me tohime päevas siis saada sellise koguse fenüülalaniini, mis on 300-360 milligrammi, kus juures me peame valgukoguse kätte saama päevas, aga see on siis 10 korda vähemeks ju fenüülalaniini sisaldus. Nii et need valguvabad segud, et siin te näetegi näiteks alumine teine rida maksamum, mis on meie igapäevane jook, mida lapsed tarbivad 3 korda päevas, et seal te näete, et fenüülalaniin, mis on viimases reas, on 0. Ehk siis nad saavad küll valgukoguse kätte, nad peavad ka kalorid kätte saama ja niimoodi me siis igapäevaselt siis rehkendame. Et on olemas need, kus on PKU, näete ees, need on siis eri tooted seal, et saim, makaron ja et me peame, alumises reas on 360, et me saaksime siis selle koguse siis, mitte seda ei ületa, et seda me ei tohi ületada, seda 360. Samas peame valgukoguse ja kalorid kätte saama päevas. Nii, ja siin on väike selline näpunäide, et valgust 0,05% on fenüülalaniin ja valgusisaldus grammides on siis. Siis me korrutame näiteks poes, leiame mingi toote, meil on muidu ka osade toiduainete kohta on tabelid, aga siis kõiki ei ole võimalik seal tabelist leida, siis me korrutame selle 50-ga, saame siis selle fenüülalaniini koguse milligrammides. Ja meie jaoks on väga ohtlik kunstlik magustaja, mis võib ootamatult ilmuda meile tuttavasse mahlapakki. Nii et poest tavaliselt läheb enamasti kaua aega, me uurime, et kas on midagi muutunud meie toodete hulgas. Ja siin on siis väike näide meie toidupäeviku leheküljelt, kuidas lapsed ise näiteks saavad arvutada, siis kui palju nad päevas söövad. Et seal all kollases ruudus on siis 364, mis näitab, et 4 ühikut on ületatud päevas. Et noh, see on väga väike ületamine, et see ei ole midagi hullu. Nii, et kui me läheme toitumisterapeudi juurde, et siis me tavaliselt 3 päeva toitumispäeviku hästi põhjalikult, tavaliselt me igapäevaselt enam niimoodi ei arvuta, sest et juba lastel on juba teada siis teatud toiduainete siis fenüülalaniini sisaldus. Nii, aga siis kõik see tundub selline lihtne, et muudku arvutame ja oleme, aga tegelikult teha, et igapäevaselt, mis sellega kaasneb, ikka nende ravimite tarvitamine näiteks, mõnikord hommikul peavad nad võtma seda ravimit, siis see võib olla nendele iiveldus tekitab näiteks, ja, et nendele ei... Või siis ununeb see segu kuskile kaasa võtta, et 3 korda päevas. Et kas ta siis koolis saab selle ära juua või tööjuures või kus nad iganes on. Et 20-aastane tütar käib mul praegu hetkel juba tööl. Nii, et see on siis igapäevane. Või siis reisima lähed, et sa pead alati selle kaasa võtma, siis et sa ei tohi unustada. Lisaks Loflexi kohta on öeldud, et ärge tarvitage seda 3 korda päevas, et kahel patsientil ei tea küll täpselt, veel on välja kujunenud kroonitõbi, et kui nad seda aastaid joovad, et mina eman alati mõtlen, et mida see võiks kaasa tuua. Kuigi hetkel tundub, et nende toime on selline neutraalne maule. Siis meie igapäevane teema on siis toitumine. Ja, et toidu valmistamine, toidu otsimine poes, ma mõnda näidet juba teile tõin, lao uuendamine kogu aeg. Siis noored tahavad kaalu jälgida, tahavad ilusad olla, tahavad nälgida. Nälgida ei tohi. Siis keha nagu haiguse korral on sama seis, et keha on stressis, hakkab valke lagundama, tekib fenüülalaniini ülemäärane sisaldus veres. Nii et nälgimise korral on selline kurblugu. Patustamine on see, et teised söövad, ma taks ka söövad sellised asju, mida ei tohi. Et ma vahepeal ei julgenud osta näiteks koju juustu, juust kadus, kuhugel ära keegi tea, kuhu see kadus. Nii et noh, võt sellised asjad, makra, nii maitsesid makrapulgad. Ei ostnud lihtsalt makrapulka enam rohkem. Ja siis ostsin käinud neid tooteid, mida nemad tohtisid süüa näiteks. Ja et käib üks selline toiduainete tellimine. Me vanematega vaheltame muidugi kogemusi, et kus keegi mida leidis. Ja juba ütlesin, et Nutrimedical meid väga palju praegu hetkel aitab. Nii, ja pidev sellise toitumisega kaasneb siis ikka selline mure. Ja kui noortel on muidki asju, mis parasjagu õppimised, trennid, käivad seal erinevates
noh, teevad näidendeid või midagi sellist, et igasugused asjad on vaja kõik ära teha, samal ajal on vaja toitumine korras hoida. Nii, ja siis haiglas olemine näiteks või ei anta õigeid ravimeid, antakse aspartaami sisaldavaid ravimeid näiteks. Nii, ja raseduse ajal peab hoidma väga ranget dieeti. Nii, ja lastevanematel on samuti siis, seda ma juba rääkisin teile, et toidulaua eest on vaja suur, ütleme, tore on, kui me saame palju palka. Ja siis olen ka mõelnud seda, et tuleks üldse töölt ära, et pühenduks lastele söögi tegemisele või tunned jälle, käisin küll pagari koolituse läbi, aga jah, ikka tunned, et ma ei tea, kas ma oskan ikka nii hästi nendele süüa teha. Ja siin on siis mul palju punkte välja toodud, mida te saate ise lugeda. Minul vedas lasteaia kooliga, aga igal pool see nii ei ole. Näiteks õppekäikudel on kaasa antud ainult pirni ja veepudel mõnes kohas haiglates on toodud sobimatud toitu näiteks. Kogu aeg peab kontrollima. Ja siis näiteks toetused, et näiteks kui laps saab 16, et meie vanemad olid väga tublid, käisid teles on olnud ajakirjanduses ja sõna võtnud ja selle eest on kätte võideldud siis kuni 16 aastaseni toetused. Aga alates 16 näiteks minu lapsed mõlemad jäid ilma puudest ja mõlemad jäid ilma üldse igasugusest toetusest. Nii et see 20-aastane tüdruk tänu sellele, et ta seal vahepeal nälgis ja sattus toitumisse psühhiaatri juurde ja siis ütleme, et kui on nagu selline raskem juhtum, ja, et siis, siis kuidagi jäi märk külge ja et siis ta sai nüüd lõpuks selle toetuse. Aga teine tütar just eile sai otsus tuli jälle meile, et me ei ole väärt, ta nüüd on 17, et me olime ka plaksti 16 aastaselt ja toetusest ilma. Ja siis, et vanemad ise, et näiteks nagu mina kogemusnõustajana näen sellist asja, et toetada siis alates sünnist saadik ja vähemalt kuni noore 20-aastaseks saamiseni, et oleks tugi või isegi kauem võiks olla see toetussüsteem. Et mis loodetavasti Eestis tuleb siis aastast 2027. Et kuna ma ise osalesin ka nendes töötubades ja ma natukene siis olen sellega kursis. Nii. Võt, kiiresti rääkisin nüüd, kus ma jäin ajapiiridesse. Ja tänan. Valmistasin ette 13 lehekülge, aga olulist materjali. Nii, aitäh. Jah, suur aitäh. Jah, et see, et toetus lõpetatakse juba 16 eluaasta juures ära, et tõepoolest, et võiks ju kauem seda pakkuda tegelikult. Eks hiljem saab paneelis seda arutada. Aga jah, tõepoolest ma tajun, et see ajapiirang mõjub väga ahistavalt, aga selline meil tänas üritus on, et kõigile on antud umbes kogemusnõustajatel umbes 20 minutit rääkida, et midagi ei ole teha. Aga meil on siis jätkuvalt väga asjasse puutuvad inimesed väga huvitavate lugudega, et termisena kutsuks oma kogemusi jagama Madis Laose, kes räägib meile siis vaimsest tervisest, ravi kättesaadavusest, psühhiaatriahaigla järjekordadest ja muust põnevast. Et palun. Tervist kõigile. Ma olen siis kogemusnõustaja. Diagnoosiks on mulle pandud skisoafektiivne häire ja ma olen ka treener üldfüüsilise ettevalmistusega. Siis erinevate patsientidele põhiliselt psüühikahäired, aga ka füüsilised puuded ja üks on ka lihasaige ALS-haigusega. Ja see on mu eriala siis. Aga ma räägin siis oma kogemusest ravi kättesaadavust meie tervishoiusüsteemis, et kuidas minu kogemus on sellega olnud, kuna ma olen paljudes kordades käinud haiglas, psühhiaatri haiglas ja kuidas mul on see läinud, sellest ma kohe hakkan rääkima.
Mida teha, kui arstile kohe aega ei saa? Ma olen siin mõned asjad välja kirjutanud. Et kui just järsk nagu tervisemuutus on patsiendil, siis ei pruugi kohe aega saada sellepärast, et haiglate järjekorrad on tihti 3 kuud ja selle ja kui on vaja kiiresti abi saada, siis võib tekida probleeme. Kallim võimalus muidugi on võtta eraarst, kuid ka see ei taga seda, et saab silmpilkselt aja, kui on tervis läinud järsku hullemaks. Ja ka sellega võib võtta aega 1 kuu aega, 3-4 nädalat. Kiiremaks abiks võib uurida ka teisi terapeute, mida ma ise olen mõelnud, et väga kasulikud, et kui sa kohe arstil aega ei saa, siis on ka psühholoog, tugiisikud, kogemusnõustajad, kes tegelikult saavad ka sind nõustada ja aidata. Okei, ravi määrata ei saa, diagnoosi määrata ei saa, aga vähemalt sul on mingi tugi olemas. Ja muidugi toetavad keskkonnad, et rehabilitatsioonikeskused, näiteks Tallinna Vaimse Tervise Keskus ja Haabersti klubimaja, mida ma psüühikahäiretele soovitaks väga, et kui just on nagu haiglast tulnud ja vajab sellist keskkonda, kus oleks toetus ja igapäevane sellised tegevused, söömine, koos söögivalmistamised ja erinevad teenused siis, mida sa saavad õppida eesti keelt, vene keelt ja inglis keelt ja arutid kõiki sellised asju. Psühiaatri haigla järjekorrad ja kord, et siin ma toon natuke välja mõned asjad, et psühiaatri haigla järjekorrad on tavaliselt pikad, nagu ma ütlesin, keeruline sisse saada, et isegi kui sul on psühoos näiteks tekinud või ole depressiivne, suitsidaalne, ei pruugi kohe sisse saada, eriti kui on haiglad täis, et peab ootama. Ja muidugi on selline variant ka, mis mina olen kogenud, et kui tahad tõesti silmpiltselt ravi saada, siis on võimalik hädaolukorras ka 5. osakonda psühiaatri haiglas suunata, kus on ka raskemad haiged. Et kui ise oled nagu, elad nagu sisse poole ja oled sellukene ebastabiilne küll, aga samas oled sa nagu elad enda sisse, siis võib-olla sellises impulsiivses emotsionaalses keskkonnas, kus on väga palju rasked haiged, võib isegi tervis hullemaks minna nii kaua, kuni saad teise osakonda suunatud siis. Positiivse koha pealt ma lihtsalt toon välja seda, et miks on haigele oluline kohe haiglasse saada, kui ta on haige ja hoog on peal. Et üsna tugev kord on haiglas, jah, nagu unerütm, miks on nagu väga korrektne 10 magama, enne hakatakse juba ravimid võtma ja valmistuma, kindlad söögiajad, kindlad ravimajad ja see mõjutab väga positiivselt patsienti ja ka mind on mõjutanud väga positiivselt, et kui ma olen olnud haige ja hoog on peal, siis see on üks põhilise asja, mis nagu haiglas mind on aidanud ja selle tõttu on see ravi ülioluline. Tõin ka ühe asja välja, et ebasobiv palati kaaslane. Et see on päris palju tegelikult määrav, et kui sul on ütleme 3 palatikaaslast või 2 tükki näiteks ja üks kasvi nendest on siukene, kes siin hakkab igapäevaselt häirima või segama, siis tegelikult see võib päris kurnamaks minna ja tihti on niimoodi, et nad ei saa alati kohe esma järjekorras vahetada palatikaaslased, sest kes ikka tahab sellist impulsiivset palatikaaslast endale, et see võib olla siukene koht. Ja tõin ka välja sellise asja, et kui tervis on tõesti halvenenud ja on võimalik ka see, et sa siis ikka välja jalutama minna. Ma ei mõtle isegi välja jalutama väljas pole haiglat, kui sees pole haiglat. Et mul on ühe korra endal kogemust olnud, kus ma ei saanud näiteks. Ma olen isegi väga impulsiivne ka mingi endast väljas või midagi sellist. Pigem ma olen alati sisse poole need asju. Aga arst määras, et teatud aja, 1-3-4 nädalat, ma olin ainult sees ja see mõjus, kuna ma olen hästi füüsiline inimene, see mõjus mulle väga halvasti, et seda võiks ikka lubada patsiendile, kas suitsu paus väljas või siis väike liikumine seal haigla sisest ruumides ja väljas seal territooriumi peal. Kas eraarst kui kiirem lahendus? Eraarstil pääseb tavalisest muidugi kiiremini. Aga miinuspool on muidugi see, et see rahaline pool, et väga kallis, kuskil 70 eurot on keskmise psühiaatria tunnihind. Ja seda enamus patsiendid ei saa lubada kahjuks, sellepärast, et kui sul on ikka ainult pension, riigi toetus, riigi invaliidsuspension, mis on kuskil 250 kuni ütleme täis puudega on siis 100%, ehk siis kuskil 500 euro ringis, toidud ja kommunaalid ja kõik asjad tuleb ka maksta ju, et selle peab lihtsalt raha jääda.
aga kui on tõesti liiga pikad järjekorrad ja sul on kohe abi vaja , siis kasutatakse ka seda abi , et mu kliendid on ka kasutanud seda võimalust , et võtavad selle ühekordselt , siis saavad kiire lahenduse vähemalt mingiks ajaks . ja aga mis ma olen ise nagu märganud , ilmselt see niimoodi on ka , ma täpselt ei tea , aga ma panin kirja selle , et riigiarst on seotud rohkem psühhiaatri haiglaga ja kergem suunata kui näiteks eraarstil , kes ei ole nii haiglaga seotud enam . Tervishoiutöötaja ja patsiendi omavaheline läbisaamine , üks olulisemaid asju ka jällegi , et suhtlemine , toetus ja nõustamine , väga oluline patsiendi seisukohast . Toetav suhtumine just , et patsiendil tekiks see usk ja jõud ja suhtluse nagu toon , et kas see on negatiivne või hea , võib ka mõjutada päris pikalt seda patsienti , et kui lajatabki näiteks tervishoiutöötaja , olgu see arst , õde või hooldaja , midagi väga negatiivset tema kohta või ei anna nagu sihukest positiivset tagasisidet , siis see mõjutab ikka päris pikka aega . ja ka see on oluline mõelda , et võib-olla see patsiendi ainuke tugi ongi tervishoiutöötaja . et tal pole ei lähedasi , sõpru ega mingit tuge . mul on ka selliseid kliente olnud . ja siis ongi oluline just see eriti just . ja sa mõjutad otseselt patsienti ravikulgu , ravi haiguskriitika , kuidas sa nõustad seda patsienti , kui palju sa annad talle teadmisi sellest , meelestatus oma tervisesse , et kas ta on nagu positiivselt meelestatud või ta on negatiivselt . ja kui patsient on ärritunud , impulsiivne , siis muidugi püüa olla rahulik ja kuulata mure ära , et püüa mitte kaasa minna sellega , mis on ka loogiline . ja empaatiavõime on üks olulisemaid oskusi mõistmaks patsienti . sobiv arstiravi , nagu see eelmise teemaga läheb kokku , siis väga oluline ja loeb arsti kontakt ja arsti ja patsiendi vahel siis . kõik arstid ei pruugi sobida kõikidele patsientidele . et võib juhtuda , et mõni patsient on lihtsalt , soovib näiteks meesarsti või naisarsti või lihtsalt mingi asi häirib teda selle arsti juures , et siis tuleb lihtsalt arsti vahetada . Pikk koostöö arstiga on üks olulisemaid asju tervise juures , et kui mul on enda arstiga olnud nüüd koostööd kuskil 17 aastat ja ta nüüd eraarstiks läks üle , aga ma ikkagi jätkan seal käimist , sest see on ülioluline minu jaoks , et pikk koostöö , see tähendab seda , et arst tunneb seda patsienti nagu peaaegu et oma lähedast ja sul tekib temaga niisugune nagu arsti ja patsiendi vaheline suhe , mis on nagu , annab väga palju tervisele juurde . Kindel arst , see toetab ka eelmist , et kindel arst , et sa ei vaheta neid arste , aga samas , kui sul ikkagi arst ei sobi , siis ma soovitan vahetada , sest õige arst ja õige patsient või nagu patsient õigel arstil on oluline . Kõige ravim oluline , nagu arst on ka ravimid erinevad ja mõni ravim ei sobi üldse , ei pruugi sobida sellele patsiendile ja see võib nagu päris palju ravimi kulgu kas soodustada või siis raskendada . ja just sobiv ravi siis loeb pikaajalise ravimi tarvitamise eelduse , et sul ongi see , et sul sobib see ravi , mul on näiteks üks 10 aastat olnud kindel ravi ja see sobib mulle , aga varasemalt olen ma vahetanud ravisi , sest need lihtsalt mõjusid mul halvasti , et ülekaal tekkis üks 40-50 kilo , küll aga sai toitumise ja treeninguga neid mõjutada ise päris palju . Nagu eelmisega läheb ka kokku , et ebasoovib ravi kliendile , tähendab patsiendile või liiga tugevad kõrvamõjud loovad olukorra , kus patsiendid loobub ravist või vähendab ise oma peaga , seda ma olen ise ka teinud , oma peaga vähendanud , sest ma tundsin , et see on mulle lihtsalt liiga raske ja ma ei rääkinud arstiga läbi , see oli nendel aegadel , kui mul haiguskriitikat ei olnud ja ma olin noorem , 20-ndate alguses . nii , kaks viimast teemat siis , stigma ühiskonnas ja psüühikahäired , et eesotsas skisofreeniaga on ühiskonnas veel tabu rääkida , et depressiooni veel nagu veel mõistetakse mingil määral , aga skisofreeniat on tihti meedias ja ka filmides ja igal pool ikkagi näidatakse negatiivsest suunast , et mis on väga halb . Valed arusaamad ja teadmised psüühikahäiretest ongi see , mis tegelikult tekitab selle stigma , et kui inimesed ei tea , mis
tegelikkus on ja tegelikult, et inimene pruugib üldse agressiivne olla, ta võib täiesti sissepool endal elada ja omas mullis olla, et ta ei pruugi kellegile kallale tulla, aga on ka siuksed juhtumid muidugi, aga teadmised just on väga olulised. Ikka negatiivne käib rohkem läbi kui positiivne, et on ka noh, positiivsed lugusi kogemus nõustamistest, et kes on tervenenud ja taastunud, aga muidugi torkab rohkem silma see negatiivsus. Et nagu siin olid, et Vabaduse väljakul tuli näiteks see noaga, et haige siis tuli, läks kallale inimestele ja see torkas nagu silma. Et patsiendid, kelle haigus olid peal, võib olla arvateks, et selline on ta kogu aeg. Et ei ole tegelikult niimoodi, et kui ta on hoog peal, et siis inimesed eeldavad, et noh, tavainimesed just arst saab muidugi aru, aga tavainimesed eeldavad, et ta ongi selline kogu aeg ja ei ole sellist aega, et ta käib koolis tööl ja on rahulik ja suhtleb sõpradega ja sellised asju. Ja diagnoos ei määra seda, kes me isiksus on olema. Et kui sul ongi selline raske diagnoos, see ei tähenda, et sa oled kuidagi halvem teistest või erined teistest. Sa oled ikkagi inimene ja sa oled samasugune nagu me kõik. Positiivne on see, et viimastel aastatel on rohkem hakatud rääkima vaimsest tervisest. Ja kogemusnõustajad on läinud ka populaarsemaks oma taastuslugudega ja positiivsete eeskujudega. Ja viimane teema ongi teadlikkuse tõstmine patsientile lähedastel. Teadmine haigusest ja haiguskriitika kujunemine on patsiendi ja lähedaste ka suhtes on ülioluline, et see, kuidas see kõik kujuneb. Minu puhul oligi haiguskriitika üks põhilisemist asju, mis aitas mul ennetada oma hullemaks minemasi hoogudega, et mul oligi see, et ma sain ennem kui asi hulluks läks, ma pöördusin haiglasse või arsti poole ja oskasin nagu saada paremaks asja. Teadlikkuse kasvatamine patsiendil määrab ära, kui hästi ravi kulgeb. Ja et selles mõttes see toetab nagu eelmist lausetki, et patsient, kes on teadlik ja see ongi selles mõttes, et siis ta ka ise nagu näeb, et kui oluline see õige ravi on ja kuidas ravimid võtta ja mis tuleb tervislikka elustiiliga teha ja toitumine, treening ja sellised asjad. Ja tuleks kaasata ka patsientid lähedasi, et esialgu eriti, kui sa oled nagu noor patsient, mina näiteks võtsin kaasa, tegelikult tema isegi ütles, et tema tuleb sellepärast, et muud moodi ei ole nõus. Ja see oli väga nagu hea selles mõttes, et ema nägi oma seisukohast ära, et kuidas tegelikult, mida arst arvab ja kuidas üldse see haigus on, kuidas see prognoos on ja mida tuleb teha, et tervis oleks parem, sest ega ta väga ju ei tea sellisest haigust nagu skisofreenia või bipolaarsus või depressioon. Ta pole kokku puudet olnud sellega lihtsalt. Et sellepärast on, kui ema pole võtta kohe või ei ole, siis võtta isa, vend, õde või isegi sõber kaasa, et siis et lähedane sõber näiteks. Koolituste korraldamine viimaseks siis nagu väga oluline, et vaimsest tervist on hea võimalik tõsta teadlikkust näiteks tööandjatele, kas või siin, mis me teeme, patsientidele, erinevatele tervise kõrgkoolis olen ka loengud pidanud nii vaimse tervisõdadele kui ka viimasel teal ämmaemadatele, et lihtsalt tõsta seda teadlikkust mitte ainult patsientidele, lähedastele, vaid ka tööandjatele, kuidas on, kui sellised diagnoosiga inimene peaks tulema tööle, et kuidas nagu peaks suhtuma ja kas üldse peaks mingid arvamus, eelarvamus olema, et koolitused on ka väga olulised. Nii, aitäh kuulemast! Aitäh, Madis! Väga, väga vapper kindlasti tulla siia niimoodi rääkima eriti. Sa ise mainisid ka, kuidas vaimse tervisega seonduv on mõneti veel stigmatiseeritud. Et väga, väga vapper ja väga vajalik, et sa sellest rääkima tulid. Aga ma tutvustaksin ennast ka. See on unes teist ära. Et mina olen optoming, ma õpin silmaarstiks või siis juba natuke töötan ka sellena. Ja aitäh Patrikule, et kutsus siis üritus modereerima. Ja siis eelmises ettekandes tuli ka üks selline natuke, ühesõnaga ma siis jagan natuke silmaarstide huumorit, et sa rääkisid, et patsient jooksis noaga ringi ja see siis torkas silma. et jah, jah. See on.
me räägime sellist asjadest päris tihti. Aga edasi minnes jätkame siis vaimse tervise lainetel, et siis kogemuste nõustaja Silver räägib meile natuke rehabilitatsioonist ja teistest asjadest. Ma siis rohkem praegu ei täpsusta. Aitäh. Vaatamast. Oh, see on nii äge võimalus teha siuke äge kaader, millest ma olen alati unistanud. Nagu suur staar tulla lavale. Tere kõigile. Ma olen Silver. Mul on hästi lahe perekonna nimi ka. Silver Kleiman Leiman. Ja täna ma siis olen kogemusnõustaja Silver. Rollis, kui siin eelmist või täna terve päeva jooksul on olnud jutt hästi põnevatest valdkondadest ja samas toodi ka välja, et siin kuidas põlgkonnad erinevad, siis mul pole õrna aimu, kui mis põlgkonnas ma olen, sest ma ei taha teha PowerPointi, aga samas mulle meeldib hullud telefoni näppida, aga samas ma tegelikult tahaks üldse ennast välja lülitada ja kuskil metsas elada. Aga eks ma saan hakkama. Võib-olla minu taustast ka natukene, et ma olen praegu veel 28-aastane, mul on diagnoositud sügav depressioon psühhootiliste sümptomitega, millele lisanduvad muud segatüüpi ärevushäired. Ja siin on mu abimees, mis oleks tegelikult slideshow, aga ma teile ei taha näidata see. Aga jah, sügav depressioon psühhootiliste sümptomitega, millele lisanduvad muud segatüüpi ärevushäired. Kui ma seda diagnoosi kuulsin, ma ei mitte midagi aru tegelikult kausul. Ma tean, et seda mul on hästi halb olla ja ma ei tea, mis ma üldse nagu tegema pean. Ma kartsin kogu aeg ära surra. Ma ei saanud mitte millegagi hakkama. Mul oli sensorit või info vastu võtmine oli nii ülekoormatud, et ainuke asja, mis ma tegelikult teha tahtsin, oli see, et ma tahtsin magada. Ja ilmselt mul oli depressioon juba varasemalt kuskil teismelisena. Aga jah, et see üldse, et jõuda sinna diagnoosini, see võttis natukene aega. Ja nüüd minu arust, nagu see tänane teema ongi, et patsient siis süsteemi hammasrataste vahel ongi see, et need kitsaskohad võivad siis olla kindlasti professionaalide puudus. Sellepärast on ka siis need pikad järjekorrad. Võib-olla mõnes mõttes ka infosulud. Ja ma pean siis silmas seda, et see, mida räägib siis professionaal patsiendile, et kas see info jõuab päriselt kohale. Et muidugi minu arvamus on subjektiivne. Paljud asjad, mis mul näiteks endal ravis läbi käisid erinevad terminid, osad neist jõudsid kohale, osad neist ei jõudnud kohale. Ja võib-olla üks selline asi veel, mis seda patsienti süsteemi hammasrataste vahele jätab, ongi siis, nagu ka Madis ütles ja enne mind öelda ja ma arvan, et siin paari päeva jooksul ongi need stigmad, mis endiselt levivad ja seepärast kogemusnõustamine tunduski nii seksikas amet, et neid asju järjest rohkem lõhkuma hakata ja siis anda siis diagnoosile ka nägu ja mul on väga hea meel, et ma olen täna siia jõunud sellest rääkima. Kuid siiski, rehabilitatsiooni võimalused ja kvaliteet tegelikult ju on tasemel selles mõttes, et abi on tegelikult kättesaadav, abi töötab, abi annavad inimesed, kes on kvalifitseeritud, kes on ennast täiendanud ja mis peamineks ole. Kui hästi läheb, siis sa ei pea sellest sentigi maksma, sest me elame Eestis võrreldes näiteks see, kui kutsud USA-s endale kiirabijat, siis sa maksad vigaseks ennast. Aga minu küsimus või minu see teema, millest ma tegelikult tahangi nagu oma sõnumi edasi anda, et mis saab pärast, kui me käime selle raviteekonna kõik läbi. Me täidame selle rehabilitatsiooni plaani ilusti ära, niimoodi, et kõik dokumentid on korrektselt vormistatud. Digiluku on kõik asjad sisestatud ja siis psühhiaater või siis psühholoog või siis perearst ütleb nii. Silver, kõik on hästi, mine nüüd ellu tagasi ja tee, mis sa tahad.
ja minu enda kogemus pärast haigestumist oli siis selline, et ma olen mitu korda uuesti depressiooni tagasi langenud siis läbi oma eluliste valikute kindlasti, oma elustiili tõttu, aga puhtalt ka sellepärast, et ma tundsin, et mul on tunduvalt lihtsam pöörduda selle vana ja harjumuspärase juurde tagasi, kui see, et ise seisvalt natukene pingutada veel või kui läheb raskeks aine, siis kuidagi hakkama saada. Et need murdumised olid nagu üsna kerged tulema selles mõttes. Ja kui tugi ära kaob, ma pean siis silmas psühholoog, psühhiaater või siis näiteks tugiisik isegi, et siis on ülilihtne langeda oma sinna vana elu juurde tagasi ja see, mis sinna üldse nagu auku viis. Ja see võibki kutsuda esile taaskord depressiooni, taaskord ärevushäire või mõne muu psüühikahäire taas ilmumise. Siis vaata korra enda kõrvale, vaata seda saali tegelikult. Siin saalis on 11 rida istekohti, igas reas on 19 istekohti, ehk siis cirka 209 istekohti. 209 inimest mahub siia saali ära ja statistika ameti andmetel tegi aastal 2020 enesetapu 207 inimest. Ehk siis peaaegu terve see sama saali teis inimesi. Ja nende seas oli 46 naist ja 161 meest. Mina oleks olnud 2020 aastal üks nende seast tegelikult. Aga õnneks ma ebaõnnestusin oma katsest lahkuda siis siit ilmast. Miks ma seda tegin? Mul õrna aimugi. Ilmselt ma tahtsin alla anda. Aga tänu sellele sündmusele ma oskan nagu väärtustada seda uut võimalust. Ma oskan seista raskustele vastu. Ma oskan hinnata tegelikult, kui ilus elu on. Ja mis nagu peamine, et selle põhjusega või selle tulemus on usung, et inimene vajab tuge ka siis, kui see rehabilitatsiooni plaan on just kui läbi. Et kui inimene on piisavalt nagu stabiilne, et tal ei ole enam sümptome, et ta saab elust uuesti osa võtta. Aga mis peamine ongi see, et ta ei läheks selle vana elu juurde tagasi. See, mis teda võib-olla siin auku viis üldse. Võib-olla see on elustiiline, võib-olla see on see töökeskkond, võib-olla see on hoopis oma perekond, oma sõbrad, kes teab. See on hästi intiivne, hästi isiklik asi igale. Ja kui inimene ongi piisavalt stabiilne, siis mina ise kaasa arvatud paljud minu enda kliendid, kellega ma olen siis puutunud kokku kogemusnõustamise osutamisel. Et meil on päris ühine lugu, et kui me saame selle stabiilsuse tagasi ja elu näib hakkama tunduvat mõtetuna, siis võibki olla see lihtne punkt, kus uuesti taas murduda ja teha midagi mõtlematut. See tagasilangemiste või tagasilanguste statistika on ka päris šokeeriv tegelikult, sest 50% nendest inimestest, kes haigestuvad ühe korra, haigestuvad ka teist korda. Ja 80% nendest inimestest, kes haigestuvad mitu korda, haigestuvad ka siis kolmandat, neljandat või viiendat korda. Et päris kuulub statistika, selle ma võtsin NIH-ist, ehk siis hästi erinevad numbrid olid igal pool, aga mul tundus see kõige prestiisem ja siis ma kasutasin seda. Aga just, inglismalt täpselt. Aga ma teadustan seda, et siiski meie süsteem praegu sellise võimekuse juures ja sellise koormuse juures on tegelikult väga hea tasemel, aga siin on nagu kindlasti ruumi arenemiseks ja see on ka ühtlasi minu enda kohustus siis olla eeskuju näidata, et on võimalik taastuda psüühikahäirest, näiteks depressioon või ärevushäire, mis mul endal on ja millega pean ilmselt oma viimse päevani siis enda eest hoolitsema, et ei toimuks neid tagasi langemisi ja võib-olla kõige hullemat üldse. Aga see tähendabki igapäevast ise enda eest hoolitsemist, igapäevast mitte nii-öelda sinna mugavustsooni langemist. Sest inimesel on ikka
selline , ma ei saa öelda , et viga , aga me kipume , me kipume harjuma asjadega . ja kui ongi näiteks olnud valus , siis läheb mingil hetkel meelest ära ja võib olla lihtne lihtsalt uuesti eksida . nagu öeldakse , et inimene harjub kõigega , isegi poomisega . alguses natuke sipleb ja siis jääb paigale . aitäh kuulamast , mina olen Silver . kui on küsimusi , siis võite küsida . jah . kõige rohkem mind aitaski välja tulla sellest see ebaõnnestunud enesetapukatse . ja pärast seda tuli elu üsna suures osas ümber mõelda , ümber , ennast tuli nii-öelda siis ümber programmeerida . Tuli avada uks oma elamata jäänud elule , ehk siis kõik need asjad , mida ma olin aastate jooksul enda sisse ja alla surunud . Nendega tuli tegelema hakata . see tähendas ka väga palju elustiililisi muudatusi . see tähendas seda , et ma pean olema kainem . ma , kui ma alkoholi tarvitan , siis see võib olla väga libe tee minu jaoks . Nikotiinist loobumine , enda elustiili vahetamine tervislikemate , tervislikumate harjumuste vastu . õigesti söömine , trenn . Enda ööpäeva täielik ümberkorraldamine ehk siis kindlas ajaaknas ärkamine , kindlas ajaaknas uinumine . ja alguses tundus see liiga suur ettevõtmine , sest seda kõike tundus olevat liiga palju . aga kuidagi iga päev seda distsipliini arendades see hakkas ka välja tulema . ja täna mul siis , ma usun , suuresti tänu sellele uuele elule võimalus siin rääkida . väga hea küsimus . ja palun . taastumist peate silmas ? Ikka on olnud meeletult palju nagu ümbruskonnas tuge . Kindlasti on üheks eeskujuks olnud Madis , kelle nagu lugu inspireeris mind , et on võimalik enda elu nagu kanna pealt ümber pöörata . Kindlasti mu mõiste pere , siis need sõbrad , kes nagu alles jäid , siis kui toimus see elustiili vahetus . Minu fantastilised psühholoogid , keda mul oli lausa kaks tükki terve selle tervenemise teekonnal . Ravimitest kindlasti sain palju abi , kuigi  jah , seal oli neid perioode , kus pidi katsetama erinevaid ja oli kõrvaltoimeid , kuid lõppude lõpuks taandub ikkagi kõik inimesele iseendale , et kui ta on nõus abi vastu võtma ja pingutama , siis , siis võib-olla on võimalik jäädagi stabiilseks . aga muidugi nagu kui vaadata üldse , mis toimub majanduses on ju , et kõik ei ole sirgjoones üles , vahepeal tuleb krahh ega samamoodi ja ma usun , et kindlasti mul tuleb veel mõni krahh , aga ma olen nendeks valmis . ja palun . Kuidas sinu pereliikmed said sind aidata , kas lihtsalt sellega , et nad on mõistvad või oli midagi väga spetsiifilist ka , mis nad sinu jaoks tegid ? see on küsimus tegelikult , mida ma isegi ootasin , milleks ma isegi ette valmistusin . ja sellel on see , et nad lasid mul lihtsalt olla . mulle piisas sellest teadmisest , et nad on ühe telefonikõne kaugusel või kui ma ei saa hakkama , siis ma võin koju tulla , enda päris koju  ja selline nagu piisav ruumi jätmine , aga samas hoolimine . et sellised aegajalised märkuandmised , et kuidas sul läheb , kas sa tahad rääkida või on sul kõik hästi või sa tahad ise pigem teha nii , et kui sa tunned , et siis sa tuled rääkima . või siis selline , jah , pigem see teadmine just aitas nagu kõige rohkem . jah . kõigepealt tuleb haigestuda depressiooni . aga kuidas saada kogemusnõustajaks ? ehk siis jah , seljatad mõne raskuse , millest
sa suudad tulla välja võitjana , läbid kogemusnõustaja baaskursuse , kas siis mõnes koolitusele pühendatud ettevõttes või siis näiteks mina õppisin Tallinna Vaimse Tervise Keskuse kaudu Euroopa Liidu projektide raames . Siis tuleb teha iseseisvat tööd , praktikat ja kui kõik mahud ja punktid ja praktikatunnid vastavad riiklikule kavale , siis on võimalus saada tunnistus ja hakata pihta . Ja. Kes teie juurde neid patsiente suunab , et mul on praegu väike segadus , et kas perearst saab ka suunata otse või psühholoog suunab ? Psühhiaater , vabandust . Väga hea küsimus . Tänaseks päevaks ma olen siis irdunud iseseisvaks kogemusnõustajaks ehk siis kogu minu ökosüsteem on ka siin saadaval . aga ma olen koostööpartner Töötukassal . Ma olen koostööpartner Tallinna Vaimse Tervise Keskusel , ma olen koostööpartner Astangu Kutserehabilitatsioonikeskusel . ehk siis , miks ma hakkasin iseseisvalt tegutsema , oligi see , et pääseda natukene sellest bürokraatiast , et kus asi käib läbi mitme inimese . Kuidas inimesed veel minuni jõuavad , on see , et kõik , mis ma teenin kogemusnõustajana , suunan ma reklaami ehk siis jõuda veel rohkem inimesteni . ja ma ei kujuta ette , mis tulevik toob  aga ma olen üsna positiivselt meelestatud , et see kogemusnõustamine levib , kuigi ma pean tõdema seda , et mind on ainult üks , et ma siiski üksi ei jõua kõigini . aga kõik , mis ma teen nagu näiteks TikTokis , Facebookis või Youtube'is ongi siis rohkem pühendatud nagu depressiooni kulgemisele , kuidas sellest välja tulla , mis asjad aitavad , mis asjad ei aita . noh , muidugi see on läbi minu subjektiivse hinnangu  aga lihtsalt , et jõuda nagu massi . et nagu Madiski ütles enda ettekannes , et kui inimene on järjekorras ja abi oleks lihtsalt kohe vaja , siis tal on lihtsalt võimalus vaadata kellegi teise lugu , kes on ennast võib-olla samamoodi tundnud . et sellesama asja siis tõttu . mis see on ? ma loodan , et see vastas küsimusele . hästi . aga siis suured tänud teile selle võimaluse eest . Ma küsiks sama küsimuse tegelikult Madisele , et mis tal näiteks aitas paremaks saada , kuidas tal kogemusnõustamine algas ja niimoodi . väga palju aitas pere . oota , ma toon . Mind aitas just ema ja vanaema põhiliselt , kes olid mu kõige lähedasemad toetajad . Igapäevaselt nad üritasid igas tegevusi mulle anda ja kõiki siukseid asju . ma kohe vedu ei võtnud , ausalt öeldes läks mingi peaaegu pool aastat mööda , kui ma esimest korda tema emaga läksin ühes kilomeetris kõndi tegema , kus ma lõpus olin täiesti läbi omadega füüsiliselt . ja muutus toimus sellest hetkest , kui ma hakkasin jõusaalis käima , et ma lihtsalt läksin ühel päeval jõusaali , ma olin seal varem aastat käinud  aga suur paus tekkis depressiooniga ja siis ma hakkasin käima ja nüüd ma olen käinud seal 13 aastat järjepidevalt . ja võtsin 50 kilo peaaegu kaalust alla ja ehitasin oma keha ülesse ja siis isegi nagu ma üritan olla ka eeskujuks mitte ainult vaimses mõttes kogemusnõustajatele , vaid või nagu inimestele , patsientidele , vaid ka füüsiliselt , sest paljud kliendid on mul ülekaalus selle tõttu , et ravimid ei soodusta just seda vormi minekut  ja kogemusnõustajaks oligi käepikendus lihtsalt see , kuidas mu see edulugu oli , et ma võtsingi selle järgmiseks . mulle pakuti seda võimalust ja siis ma võtsin selle . ja ega ausalt öeldes treeneri teenus , ma teen , ma õppisin ju personaaltreeneriks , aga väga , ma ei tea , koolitusi vähemalt , mis õpetaksid erivajadustega inimeste treeneriks ja see oligi , mulle pakuti üks hetk seda teenust . ja et kas ma oleksin nõus treenima psüühilise erivajadusega noori  ja et ma olin nõus ja nüüd olengi üks 7 aastat seda teinud ja viimase pooleteise aastaga olen ka treeninud füüsiliste puuetega noori ja ka lihashaigega tegelen praegu . et see on jah , mu teekond olnud . loodan , et vastas küsimusele . jah , kuulen . see põhimõtteliselt on niimoodi , et toetatud Vaimse Tervise Keskuse poolt , ma töötan põhiliselt Vaimse Tervise Keskuse all ja Habesti klubimajas ja seal
ma nagu Silver ei ole veel teinud enda ettevõtet , aga mul on aeg-ajalt , ma tegin kodulehe nüüd ja tegelen sellega , et ma nii kaugele pole veel jõudnud kui Silver , aga ma vaikselt tegelen selle poolega , aga lihtsalt selles mõttes , et jah , vaimse tervise keskuse alt ja see on kliendile tasuta või patsiendile tasuta . Haabersti klubimajas me nimetame üldse neid kliente liikmeteks , et niisugune keskkond , kus sa saad tulla ja oled osa meist , et sa oled , sa ei , sind ei võeta kui töötajana või patsiendina või kliendina , vaid sa oledki osaliige , me kõik oleme seal üks osa . ja jah , see on ka tasuta , et selles mõttes mulle meeldib , et patsient saab selle tasuta kätte ja mina saan oma tasu ja patsient saab oma teenuse sealt kätte . kellelgi veel mingeid küsimusi tekkis ? või laseme järgmise ? järgmise , nii . Nii , aitäh . ei , tegelikult diskussioon on super . Mina ka näiteks ei teadnud , kuidas kogemusnõustajaks saadakse . ja just see , et kuidas praegu toodi välja seda , kuidas , et ei ole mitte patsient , vaid on klient ja siis on nagu mingisugune liikmelisus , et selline hästi selline niisugune ühtne kokkuhoidev ja noh , ühesõnaga see vähendab seda stigmatiseeritust kindlasti , et ei , väga hea , ma sain küll palju targemaks . Aga jah , järgmine kogemusnõustaja on meil siis Merili Taur , kes räägib natuke onkoloogiliste haigetega seonduvast ja siis nendest kitsaskohtadest , et kuidas patsient võib seal hammasrataste vahele jääda . palun . tere kõigile , mina olen Merili Taur ja tegelikult enne , kui ma sain kogemusnõustajaks , siis olin ma ametilt õde või olen siiamaani , aga praegu õena ei tööta . ja kui ma ühel hetkel siis haiglas töötasin , siis teisel hetkel ma põhimõtteliselt kolisin sinna patsientide kingadesse . et räägin siis lühidalt enda loost . mina sain siis 2020. aasta lõpus sain pahaloomulise rinnavähi diagnoosi . sain selle kohutavalt halval ajal , jõulude aeg , kui minu günekoloog puhkas . ja kuna ma ise olen meditsiinilise taustaga , siis ma olin üsna usin digiloos käia . ja 2 päeva enne aastavahetust sain ma teada , et asi ongi halb , et kahjuks on pahaloomuline . ja kuigi ma teadsin , mis mind enam-vähem ees ootab , esimese asjana , mis ma ikkagi tegin , oli see , et läksin Google'ist abi otsima . guugeldasin oma diagnoosi , guugeldasin võimalikku ravi , kasutasin ka ära tasulist kus vastab arst , kirjutasin sinna küsimuse , mul on selline diagnoos , mis saab . olin infosulus . Siin olen ka välja toonud biopsia vastuse , aga sellel ma pikemalt ei peatu . ja lõpuks , kui ma siis onkoloogile pääsesin , enne kui ma siis olin ka koroonast terveks saanud , et vahepeal olin ma siis koroonas sel ajal ja siis ma pääsesin onkoloogile , määrati mulle keemiaravi , mis siis oli iga 3 nädala tagant siis ja kokku 7 korda . Pärast paralleelselt ka bioloogiline ravi , mis siis oli samuti 1 kord kuus ja aasta vältel . ja siis kuskil natukene enne jaanipäeva sattusin ma siis ka operatsioonile , et kõik läks plaanipäraselt , eemaldati siis rinnanääre ja samamoodi kaenlalt lümfid . aga kui ma sain umbes nädalakese kodus olla , siis tekkis mul infektsioon , tekkis naharikroos ja see mõjus tegelikult mulle väga rängalt , sest sattusin uuesti operatsioonile , tuli praktiliselt sama teekond läbi teha . ja kui ma siis lõpuks koju pääsesin , siis
jäi mõnes mõttes neid onkoloogi juures käimisi vähemaks. Mul oli tohutu väsimus. Ma ei jaksanud enam käia seal. Et siis see mõjus tegelikult mulle üsna raskelt, vaimselt. Ja nüüd novembrist 2021 siis on mul poolik veel rinna taastamine, et sellega läheb ilmselt kuni aasta lõpuni veel. Et selline on siis minu teekond lühidalt. Mis on need kitsaskohad, et terve eelmise aasta ma enam-vähem seal haiglas olen olnud ja seda teekonda natukene kõrvalt vaatanud, et esialgu, kui mind kutsuti siia esinema, siis mu tekis mõte, et aga tegelikult läks mul ju kõik hästi, et kas mul ongi üldse mingid kitsaskohti välja tuua, et mina pean ennast väga õnnelikuks patsiendiks, sest see koostöö arstidega, see hoolivus, et minu puhul ma võin ainult tänulik olla kõige selle eest. Aga mõned kitsaskohad toon siis välja, et siin on läinud nüüd kuidagi see pilt sinna teksti peale, aga esimene asi kindlasti on, mida tegelikult need kolm punkti võikski kõik ühte kokku panna, et arstide pikad järjekorrad, liiga lühike arsti vastuvõtu aeg ja venib ka see esmase info kättesaadavus diagnoosi uuringute ja edasise ravi osas. Et kui sa seal kodus siis ootad, see on keskelt läbi 2-3 nädalat vähemalt, siis see hirm, see ärevus, see segadus, kõik need tunded, mis sa tegelikult läbi elad seal koduseinte vahel, see on tegelikult päris kohutav aeg. Esimene selline tulekahju kustutamine toimub siis, kui sa saad arsti juurde, kui sa saad diagnoosi, kui sa saad ravi ja sa tead, et nüüd tuleb tegutsema hakata. Siis tuleb esimene selline pingelangus. Ja ma saan aru sellest, et arstide vastuvõtu aeg on piiratud, et seda infot esimesel vastuvõtul tuleb tegelikult tohutult palju ja mina kui meditsiini inimene üritasin ka endasse seda võimalikult palju kuhugi salvestada, aga ikkagi kui ma koju läksin, siis mul tekis selline tunne, et issa ma ei mäleta poole asju, mis arst mulle rääkis. Et see on kindlasti hästi oluline, et toon ka välja selle, et võibolla võiks olla rohkem ikkagi paperil, võiks olla rohkem seda infomaterjali, mida kaasa anda, et mina esimene kord sain väga paksu raamatu keemiravi kõrvaltoimetest ja ka toitumise osast ja mõnes mõttes oli mul hästi hea meel, et kuigi ma esialgu ehmatasin ära, et appi, et kas need kõik kõrvaltoimed mul tulevad, ütleme ausalt üle pooled neist ikkagi tulid, siis oli ikkagi hea sealt raamatust vajadusel kodus vaadata, et sul oli koht, see tõenduspõhine infoallikas, kust kontrollida, et kui arst rääkis vastuvõtul, siis ja paraku kõik ei jää meelde. Väga oluliseks pidasin ka praktilise info puudumise, et kodus just mõtlesingi, et kes on see inimene, kes peaks selle praktilise info meie neid ooma. Minu puhul osutus selleks kaaspatsient, aga see info tuli natukene liiga hilja. Et kuna minu viimane töökoht oli haiglas õendusabi osakonnas, kus olid ka hospiitsi kohad avatud, siis sain ma üsna pea aru, et nii füüsiliselt kui ka vaimselt ei suuda ma seal osakonnas enam edasi töötada, kuna ka tööpäevad oli 24 tundi, siis pidin ma tegelikult tegema tohutu töö, uurima, helistama inimestele, uurima töötukassa kodulehelt, et mis võimalused mul on. Tegelikult see oli väga väsitav. Sest ma olin juba selles faasis, kus mul jõuarud olid otsakorral, kus ma jaksasingi käia ainult ravil ja tegeleda kodus nende kõrvaltoimetega. Ja mäletan väga hästi seda, et kui ma siis
peale keemiaravi tulin koju ja hakkasin siis uurima seda töövõimetoetuse taotlemist, siis läbi selle iivelduse, läbi selle väsimuse täitsin neid papereid ja see lehekülgede määr, mis seal on ja see, et sa pead olema mõttega asja juures, et see oli tegelikult kohutavalt raske, et kui see info jõuaks meieni varem, siis me jaksaksime sellega tegeleda seal kohe alguses ja tegeleksime siis, kui meil on need jõuvarud olemas, sest umbes 3-4 nädalat pärast keemiaravi alustamist on see metsik väsimus. Et siin kohal toongi välja ka selle, et on ka ebapiisav info just selle vaimse tervise spetsialistide osas. Et kui alguses tundub kõik ilus ja tore ja sulle tundub, et nüüd ma saan ravi ja nüüd ma panustan ise 100% ja teen kõik, mis võimalik, et ainult terveks saada, siis tegelikult ühel hetkel tuleb sul ikkagi see valus kukkumine, kus sa oled seal põhjas. Ja mina mäletan, et minu onkoloog õnneks kohe esimesel korral pakkus, et kas ma sooviksin rääkida kliinilise psühholoogiga. Sel hetkel ma ütlesin talle, et ei, et ma ei soovi. Mul on need inimesed olemas, kellega ma saan rääkida, kellega ma saan oma muresid jagada. Aga tegelikult see teadmine, see turvatunne, mis ta pakkus mulle sellega, et vajadusel, kui mul tekib see, siis mul on see võimalik. Et see on minu arust hästi oluline, sest ma olen rääkinud ka teiste onkoloogiliste patsientidega ja paljud on öelnud, et neile ei ole isegi pakutud seda võimalust. Lisaks, kes mind tohutult aitas, on hingehoidja. Inimesed ehmatavad tohutult ära, kui keegi pakub hingehoidja teenust, siis ka minul tekis selline tunne, et kas asi on nii halb, et kas asi on juba lõppstaadiumis, et peaksime kutsuma hingehoidja. Aga tegelikult see vale arusaam, et hingehoidja ei tule siis, kui asi on viimases lõpus, vaid tema toeks kogu sinu kriisi ajal ükskõik, mis see siis ka ei oleks. Ja tegelikult oli tema just see, kes tegi mulle selle auku kukkumise võimalikult pehmeks. Ja tänu temale suutsima tulla palju optimistlikumalt ja positiivsemalt sellest kõigest välja. Ja minu arust on hästi oluline pakkuda seda vaimse tervise osas abi ennetavalt, enne seda, kui toimub see auku kukkumine. Ja nüüdseks on tänapäeval ka väga suur roll kogemusnõustajatel. Et kui mina tegin oma praktikat hematoloogia-onkoloogia kliinikus, siis sain aru, et tegelikult kogemusnõustaja on veel üks väga võõras tegelane. Et kui ma sinna osakonda läksin, siis hästi tore oli see, et nii mõnigi õde või arst tuli küsima, et kes te olete ja mis te teete, et see huvi oli ikkagi suur ja ometigi need patsiendid, kes ei soovinud rääkida, küsisid ikkagi, et aga kes te olete ja miks te seda tööd teete. Et see on hästi vajalik, sest tean omast kogemusest, et sa võid küll kodus rääkida oma inimestega, sul on see tugivõrgustik, aga ühel hetkel tekib sul selline tunne, et mitte keegi mõista sind, et kui ta ei ole seda sama asja läbi teinud ja kõik, mis ta ütleb, tundub sel hetkel vale, et näiteks mina mäletan enda algusaegadelt väga tihti seda, et kui öeldi, et peale esimest keemiaravi tulevad juuksed ära, et aga need on ju ainult juuksed, et sul on ikkagi võimalus edasi elada, ravi saada, aga mis on tegelikult ühele naiste rahvale olla kiilakas, ilmselge, et see ei ole mitte kellegi unistus. Et siin kohal see inimene, kes tõesti mõistab, kes on sama peaaegu sama läbi teinud, sest need lood on ikkagi erinevad, et ei ole kõik nii üks ühele, see loob sellise usalduse. Et ma loodan, et tulevikus kasutatakse ka rohkem kogemusnõustajaid. Siis järgmise punktina tõin välja ka füsioterapeudi järelkontrolli puudumise pärast operatsiooni.
Et minu puhul läks üldse nii, et kui mina operatsioonile läksin, mul eemaldati ka kaelalt lümfid, siis füsioterapeut oli puhkusel ja mina teda üldse ei näinud. Õnneks minu enda onkokirurg tõi mulle kõik vajalikud materjalid ja kuna ma tean, et ma pigem pingutan natukene rohkem kui vähem, siis hakkasin usinalt võimlema. Ja õnneks võin täna öelda, et mul käsi töötab peaaegu sama hästi kui enne. Aga just mõtlesingi selle peale, et kui võibolla inimesed on erinevad, et kui mõni on natukene võibolla õrnem, võibolla kui ei ole seda füsioterapeuti kontrolli, et siis kahjuks teeb see väga suure karu teene, et see käsi ei pruugi niimoodi liikuma hakata. Et aga hoolimata sellest, kui ma koju läksin, siis tekisid mul õlavalud, tekisid mul randmevalud ja ma mõtlesin, et ma peaksin nüüd midagi ette võtma. Aga selleks, et füsioterapeuti juurde minna, oli mul vaja minna perearsti juurde. Tema saatis mind taastusraviarsti juurde, tema saatis mind siis lõpuks füsioterapeuti juurde. Ja tegelikult see tohutu ring, et mina leian, et see oleks väga-väga vajalik, et enne kui ma osakonnast koju lähen, on mul lepitud füsioterapeutiga koju kokku uus kontrolliaeg. Et miks asja nii keeruliseks teha ja nii suure ringiga käia. Siis ma tooksin välja ühe oma kliendi loo, et kui mina pean ennast tegelikult väga õnnelikuks patsiendiks, siis minu kliendilugu on natukene teissugune. Tema pöördus siis perearstile väsimuse tõttu ja see väsimus tegelikult on, kui me oleme rääkinud onkoloogiliste patsientidega, kahjuks see väsimus on meid ühendav asi, mille tõttu me tihti arsti juurde just satumegi. Ja temal avastati ka B12 vitamiini puudus. Aga kuna tal oli umbes 6 aastat tagasi emakas opereeritud, siis suunas perearsta edasi gynekoloogile. Perearst tellis ka siis ultraheli ja kompuutri ja gynekoloog siis lisaks veel MRT. Pärast seda, kui ka gynekoloogilised uuringud kõik olid tehtud, vereanalüüsid võetud, helistas talle gynekoloog ja ütles, et väidetavalt põhjus gynekoloogiline ei ole, aga kuna vahepeal oli tehtud ka MRT ja uuringud olid tulnud, siis suunas gynekoloog edasi lümfisõlmede biopsiale. Siis ta rääkis, et ta sai vastuse onkokirurgilt telefoni teel ja talle öeldi umbes 3-minutilise telefonikõnega, et tal on 4. staadiumi leiomyosarkoom ja talle määratakse onkoloogile aeg. Kui ta tõi selle telefoni kõne välja, siis ta ütles, et ta ei oleks tahtnud seda telefoni teel teada saada. Ta oleks tahtnud, et see teada saamine oleks olnud natukene pehme ja silmas silma. Sest sel hetkel, kui sa selle diagnoosi saad ja kui sul on ka väiksed lapsed kodus, siis su maailm variseb kokku. Onkokirurg ütles ka veel, et alkoholat väidetavalt uuringute järgi ei tuvastatud. Ja kui ta jõudis siis onkoloogi vastuvõtule, siis onkoloog ütles, et operatsiooni ei tehta, kuna alkoholat ei ole, ei tuvastatud. Ja samuti on keemeravi alustamine ebatõhus, et see toob rohkem kahju kui kasu. Pärast seda läks klient koju ja ta mõtles, et mis ta nüüd teeb. Ja otsustas võtta ühendust perearstiga. Ja perearstiga nad arutasid ja soovisid koos ikkagi võtta teise onkoloogi arvamus sinna juurde. Samade nende vastuste tulemuste põhjal, mis olid ta oli juba varasemalt tehtud. Onkoloog koos oma kolleegidega vaatas kõik uuesti üle
ja tegelikult see teine onkoloog leidis selle algkolde, määras talle operatsiooni ja keemiaravi. Ja praegu, kui ma küsisin, et kuidas tal läheb, ta ütles, et aasta pärast kõike seda tunneb ta ennast väga hästi. Elukvaliteet on hea ja ta on oma lastele olemas. Ja et tahtsin selle loo lihtsalt sellepärast välja tuua, et ehk on meil siit kõigilt midagi õppida. Et sellised kitsaskohad ja mõned ettepanekud panin siia juurde, et tegelikult on hästi oluline just jagada seda infomaterjali rohkem paperil, rohkem anda teada, kust patsient leiab seda usalduslikku väärt materjali, sest mäletan ka ise, et kui ma seda Googlist leidsin, ma tean väga hästi, et foorumites ei ole tõenduspõhine info, aga ma ikkagi käisin seal, sest sul on sõike tunne, et kui ma tahan nüüd seda infot teada, siis mul on kohe nüüd ja praegu vaja ja sa oled võimeline seda infot otsima ükskõik kust. Et just toonitadagi seda, et kust seda teha võiks ja samamoodi, et on ka Eesti Vähiliidu tasuta nõuande telefon, kuhu saab helistada, mis on ka minu arust väga väärt teadmine, sest vahepeal tekib neid küsimusi, tahaks kohe teada, siis on võimalus vähemalt helistada ja küsida. Ja mida ma isega mõtlesin, on, oleks hästi tore, kui onkoloogilistele patsientidele oleks selline oma päevik, kus oleks selline üldine informatsioon ja kus võiks olla ka sees selline küsimuste osa. Sest iga kord, kui ma onkoloogi juurde läksin, siis mul oli meeles, et vähemalt 10 küsimust, mida ma tahtsin küsida. Ja kui ma sealt välja tulin, mul oli meeles ehk 5. Tegelikult oleks hästi tore, kui sul on see materjal kõik ühes kohas, kuhu sa saaksid panna järgmiseks vastuvõtu ajaks enda kommentaarid, kõrvaltoimed, küsimused, kõik ühte kohta kirja, et saada nendele vastused. Et selline mõte. Ja mina tänan teid kõiki kuulamast. Aitäh, et andsite võimaluse täna tulla siia rääkima ja kui kellelgi on küsimusi, siis vastan hea meelega. Tere, mina olen Heli Taro ja meie ülikooli kliinikus avasime 2 kuud tagasi palliatiivravi keskuse. Õigemini ma natuke ilustan palliatiivravi osakonna ja statsionaar töötab. Suure hädaga saime ambulatoorse vastuvõtuga nii kaugele, et põhimõtteliselt on võimalik sinna registreeruda. Ja me tahaks tööle panna ka see sama meeskonna, ehk siis sotsiaaltöötaja, hingehoidja, füsioterapeudi. Nad praegu kõik töötavad statsionaaris, aga tahaks toetada ka kõiki teisi. Et tegelikult kogu meditsiinis on natuke vananenud aru saam palliatiivravist. Varasemalt oli see toetusravi siis ainult elulõpu puhul, kui midagi teha ei olnud, aga praegu suhtutakse sellesse niimoodi, et kui inimene on saanud elu ohustava, elukvaliteeti halvendava haiguse diagnoosi, sellest hetkest võib ta tulla palliatiivravile. Nii et ma ootan sind väga meie meeskonda kogemusnõustajaks ja ma arvan, et praegu me koos võiksime arendada mingi süsteemi, kuidas patsiendid leiavad meid üles. Aitäh! Aitäh selle kommentaari eest ja tööpakkumise eest. Et kuna ma ise seal õendusabi osakonnas töötasin, siis jah, olen natukene kuulnud ja kuna ka hingehoidja töötab seal majas, et tema just sellest rääkis, et praegusel hetkel veel jah, taastun, aga olen kõikidele uutele võimalustele avatud ja ma tõesti loodan, et ka see kogemus nõusta ja kunagi sinna jõuaks, et see oleks hästi vajalik ja hästi tänuväärne.
mul on selline küsimus , et ma saan aru , et protsess ei ole veel täielikult läbi , et noh , mingid operatsioonid või asjad on ees , jah . aga et ütleme nagu , kas kassaaja osas on praegu nagu remissioon ja kõik nagu okei okay. ? Jah , õnneks minul läks hästi , et keemiaravi mõjus hästi ja pärast operatsiooni öeldi mulle , et kõik saadi kätte , nii et . minu küsimus tuleb nüüd sellest , et kas põhimõtteliselt , kuidas sa tunned , et nüüd , kui sa enam otseselt onkoloogilist ravi ei vaja , et kas sa oled nagu nii-öelda , et nüüd üksi või noh , nagu et see probleem on lahendatud ja rohkem sa enam nagu kellegi poole pöörduma otseselt ei pea , aga et kas sul on nagu tunned , et sul on mingid valikud või võimalused või noh , et kui sul on mingid küsimused või see on nagu nii-öelda suletud uks ja edasi nüüd nagu perearst ? Tegelikult päris nii see ei ole , et kuna ma ikkagi iga poole aasta tagant vähemalt praegu käin onkoloogi juures , ja mul on ka vajadusel kontakt olemas , et kui mul peaks mingeid küsimusi tekkima , et siis ma saan alati tema poole pöörduda , et meil see koostöö toimib väga-väga hästi . ja vaimse poole pealt , et tegelikult on hingehoidja , kes on vajadusel alati olemas ja see tunne tegelikult , et kui praegu on kõik hästi , aga samas aeg-ajalt ma võtan temaga ikkagi ühendust ja me saame kokku . Et lihtsalt kasvõi arutada igapäeva asju , et see teadmine , et sul on need inimesed , see on tegelikult hästi-hästi oluline . Et minul ei ole absoluutselt sellist tunnet , et ma oleks nagu üksi jäetud . aitäh . ja tegelikult meil on supervisiooni võimalus on täitsa olemas ja tegelikult number üks asi on ikkagi hoolitseda iseenda eest ja on ka meile koolitusel juba korduvalt öeldud , et kui sa ise vaimse tunned , et sul on keeruline ja raske , siis tuleb mõelda iseenda peale ja olla natukene tööst ikkagi eemal , teha kõigepealt iseennast korda  ja siis , kui sa oled ise korras , siis saad aidata jälle teisi . aitäh . Nii , oleme valmis edasi liikuma , et see viimane asi , mida sa ütlesid , et enne tuleb ennast korda teha ja siis oled valmis aitama teisi , et see käib ka arstiameti puhul nagu on kohe nagu väga-väga igapäevane kommentaar kindlasti . Aga nüüd ongi see , et me kuulsime kogemusnõustajate käest inimesed , kes on läbi elanud nii ühte kui teist ja nüüd jagavad oma kogemusi ja aitavad teisi , et nüüd me siis kuuleme meie panelistide käest , kelleks on siis arstid ja Sotsiaalministeeriumist erinevat kohtadest inimesed . Ma tunnistan ausalt , ma paluksin , et meie panelistid tuleksid siia ja et nad siis tutvustaksid ennast ja siis saame vaikselt edasi liikuda . otsi kohta , kus sa saad . nii , kas alustame sinust ? Tere , mina olen Merike Toomik , mina olen erialalt sisearst ja mina olen töötanud Lõuna-Eesti haiglas , mis on Võrus , mis on maakonnahaigla , seal 12 aastat ja hästi paljude nende teemadega nagu oma töö jooksul kokku puutunud . tere kõigile , mina olen Aiko Kaupmer , täna esindan siin Sotsiaalkindlustusametit , aga pigem on minu seos selle teemaga patsient-hammasrataste vahel läbi kohaliku omavalitsuse tasandi sotsiaalhoolekande ehk et siis see ravisüsteemi teine pool , kuhu inimene nii-öelda
kas edasi liigub või kus ta siis ka sellesse ravisüsteemi liigub , kuna olen olnud 20 aastat Pärnu sotsiaalsüsteemis tegev , et nüüd siis riigi tasandil . tere , mina olen perearst Viljandist , ma olen seal 23 aastat töötanud ja mina olen see imelik perearst , kes nüüd läheb Hiiumaale tööle . ja kui ma siin kuulasin , et millised võimalused on Tallinnas , eks ju , Tartus , siis kui ma mõtlen Viljandi peale , neid võimalusi on kindlasti vähem ja vaatame , mis siis Hiiumaal veel on . tere , mina olen Maivi Parv ja mina töötan Tervisekassas juhatuse liige ja minu vastutada on siis kogu see tervishoiu valdkonna pool . ja see paneel kindlasti hästi-hästi kõnetab meid , et ühtepidi on kõik meie Tervisekassa teenused täna , mida me pakume ja mida me arendame ikkagi üha enam me ikka püüame hoida tähelepanu all just seda inimest ennast . ja teisalt muidugi ka inimeste probleemid , et ka meile õnneks väga palju läbi klienditeeninduse pöördutakse , räägitakse ja sealt saab sellist head sisendit , et pakkuda lahendusi ja nagu päriselt aidata ka . tere , mina olen Ene Rebane ja mina olen siis Sotsiaalministeeriumi hoolekandeosakonnast ja minu põhiülesandeks on või selleks tööks , mis ma teen , on siis ühe projekti juhtimine ja see projekt on inimesekesksed sotsiaal- ja tervishoiuteenused . ja selle projekti eesmärgiks on siis , et kaks valdkonda kuidagi teineteisele lähemale tuua , panna nad vastastikku mõistma teineteise tegevust ja suunata või aidata neil paremini koos töötada selleks , et inimene saaks just temale vajalikku , tema eesmärkidele vastavat abi . et siis mitte ainult Tervisekassa poolt rahastatavad teenused või hoolekande valdkonna teenused , vaid inimene , tema vajadused ja nendele vajadustele vastavad teenused saaksid ühel hetkel tõelisuseks . olgu  et hästi hea , et meil on siis inimesed , kes tegelevad rohkem nagu rohujuure tasandil ehk siis arstid ja meil on inimesed , kes vaatavad seda asja natuke kõrgemalt . et see on siis väga hea kooslus . aga võib-olla alustamegi Hiiumaalt , et tean ise kolleege , kes on käinud Hiiumaal tööl aga ma isiklikult ei ole seal käinud , ma ei tea täpselt , mis seal toimub , et kuidas siis on Hiiumaal , et mida sina oled näinud , mida patsiendid sulle on rääkinud , mis on need põhilised kitsaskohad , mida sa oskad välja tuua ? no ma ei ole sinna veel päris läinud , et ma olen käinud seal täpselt 2 nädalat asendamas . no Viljandis . et muidu ma olen ikka Viljandis jah  aga noh , olukord on ikkagi hoopis teistmoodi küll jah , aga ma arvan , et mul ei ole selle 2 nädala pealt veel mingisuguseid väljavõtteid võimalik siin välja tuua . aga Viljandis ? et sa mainisid , et ka Viljandis oleks nagu võimalusi , noh , mingeid võimalusi on vähem kui Tallinnas või Tartus . ja tegelikult mind väga kõnetasid need vaimse tervise meie kogemusnõustajad , et mul on endal tegelikult perearstina olnud ka päris palju kokkupuuteid patsientidega , kes ongi mulle helistanud tegelikult õhtul hilja , et mis ma nüüd teen . või on helistanud sugulane . et psühhoos ongi ju teatavasti selline seisund , kus inimene enam ei adu ja temaga on ka kodus väga raske olla . mis ma siis ütlen ? minge meie psühhiaatriakliiniku erakorralisse abisse ja tegelikult neid ei võeta seal vastu . ja siis ma olen järgmine päev uurinud , mis siis saanud on ja tegelikult ise seda teekonda pidanud ajama . et sellest on nagu äärmiselt kahju , sest tegelikult ma tean , mida need inimesed tunnevad , et sel hetkel tegelikult on ka omaksetel raske . ja kui nad siis haiglast välja tulevad , siis tegelikult võib-olla ka see tugi ei ole nagu nii hea , sest meil ei ole ka kliinilise psühholoogi väga võtta . nii et üleüldse neid spetsialiste on vähem  ja võib-olla tänu sellele siiski võiks öelda tõesti , et suuremates linnades on selliseid abisid nagu
parem kätte saada. Kas võib siis öelda, et seal, et nendes väiksemates kohtades siis ollakse sunnitud rohkem toetuma pereliikmetele ja sõpradele või mis mulje sul jäänud on? No ma mõtlesin, et ma tegelikult võtan siin praegu kõikide kogemusnõustajate telefonid ja pakun neid patsientidele, sest no mis mul üle jääb, mina ise ei oska ka kõikidele asjadele nõu anda tegelikult, ütleme ausalt. See on vist see teine pool, et perearstina sa tunned, ma ei taha sulle sõnu suhu panna, aga mida ma olen teiste perearstide käes kuulnud, et väga, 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 väga tihti on selline tunne, et sa pead lisaks sellele perearstile tööle tegemagi siis kõiki neid teisi, seda hingehoidja ja kliinilise psühholoogia, kõiki neid teisi ameteid. No jah, et nii palju me ju teeme, kui me oskame, aga tegelikult me kõike ka ei oska. Et hea perearst on see, kellel on teatud haigused. Et siis neid patsiente me oskame ilusti ravida. Aga paraku ma ei saa ka kõiki haigusi endale maailma haigusi nagu võtta. Siis on nagu selline mõistmine. See on nagu kogemus nõustajatele, eks ole. No. Et nii ta on. Kusagilt peab olema võimalus ja nõu küsida ja seda tugivõrgustikku saada. Ja kui sa Viljandis töötad, kui pikad su tööpäevad on? No mina olen selline kaval perearst, et ma olen absoluutselt igale poole pilootidesse ennast toppinud ja igasugustesse uuringutesse ja mõtlen ausalt, et see töötab juba hästi. Patsientid on analüüsitud, siitpoolt selekteeritud, jämesooled on selekteeritud. Ühesõnaga ma võiks öelda, et tõesti minu nimistus on tüsistusi suhteliselt niimoodi vähem. Loomulikult ägedad haigused on väljakutse ja onkoloogilised, aga tegelikult neid kroonilisi haigusi on võimalik hoida kontrolli all. Nii et nimistuga töö aastast aastasse, 23 aastat ja ma võin tõesti praegu, mul hakkas iga Viljandis. Ma ei tahtnud seal loorberitel puhata, sest mujal on ka inimesi, kellel on vajavad niimoodi analüüsida, selekteerida, dispanseerida ja nii edasi. Oled sa suuranud patsient siis edasi ka spetsialistide puudusel siis sinna suurlinna või kas sul on mingisuguseid telefoninumbri või andmeid, mida anda nendele patsientidele, kes seda vajaks? Ma arvan, et me perearstidele armastame oma patsiente niivõrd, et me alati otsime neile tegelikult parimad spetsialistid. Kuigi mul üks patsient on öelnud, miks ma sellise jobu juurde saatsin. Aga minu meelest oli see lihtsalt hea raviarst. See, et ta temaga võib-olla nii hästi rääkida, osanud on teine teema. Et me tegelikult, meil on oma kontaktid ja oma sellised asjad olemas küll. Väga hea kuulda, et see osa töötab. Et ei ole, et selles mõttes perearst ei ole üksi, et siiski saab patsientile kõik selle info edasi anda, et kui häda on suur, et kas sa siis tunned, et kui häda on patsiendil suur, sa võid talle vähemalt info anda ja siis tal on võimalik kuugi helistada või kellegagi ühendust võtta, et ta just kui ei jääks siis hammasrataste vahele selles osas. Kindlasti jäävad patsiendid hammasrataste vahele, sest ilmselt ei ole see pea, mul paistab päris väike välja ka, aga seal ei ole lihtsalt kogu seda infot, et tegelikult perearstil peaks olema nagu mingid sisenemise teed. See on sotsiaalne probleem. Võtan ühendust. Seal on üks kontakt, kes hakkab edasi hargnema. See, kui mulle saadetakse võib-olla mingi pikk nimekiri, väga tähtsaid telefoninumbreid, ma kaotan selle ära. Ma ei leia enam üles. See peab nagu pähe kuluma, et ka öösel mul tuleb see kontakt meelde. Teine asi on siis meie nõuandjad eriarstid. Minu arust e-konsultatsioon töötab super hästi. See on tegelikult just see nii-öelda uks, et see patsient on täpselt sel ajal niisuguse kiirusega selle arsti juures, kus ta peab olema. Et kui ma annan talle tavalise saatekirja, siis ta jääbki sinna ja ma ei tea, mis ta saab. Aga e-konsultatsiooniga ma tean, mis ta saab. Mulle tuleb vastus. Vähemasti nädala pärast ma tean, mis temast hakkab edasi saama. Ja siis seal on vist see ka tähtis, et siis kui ütleme, et kui siis hakkad näiteks selle vastuse, et kui saatekirja vajab veel täiendamist või midagi, et siis ka saad, sa saad mis selle vastuse ka kätte, et palun lisada need ja need andmed või... Ei saatekiri, ei, ka tavasaatekiri, see peab olema selline, et kui ma ise seda loen, et ma saan aru, mis seal on. Inimest ei ole,
on no numbrid, näiteks ka kehakaal, eks ju, numbrina, sõnad. Ja tegelikult, et see teine pool saab aru, mis te ees ootab. Saatekirja peab olema selline. Õnneks ei ole saanud tagasi siit saatekirju. Aha, okei, okay, no väga hea. aga noh, ütleme nii, et aga võibolla sellepärast, et ma ise mõtlengi läbi. Ja enamus perearste mõtlevadki ju läbi tegelikult selle, et e-konsultatsiooni saatekirjad on lihtsalt nii kvaliteetsed. Me mõnikord ei saadagi e-konsultatsiooni. Sellepärast, et ma saan ju aru, mis seal on. Mul vastutu ajal ei olnud aega mõelda. Pärast mõtlen, helistan inimesele. Tead, ma mõtlesin ümber. Ma ei saada siin seda spetsialistile. Me teeme ise hoopis nii. See võib ka nii lõppeda. Kui suur see nimistu Viljandis oli? Viljandis on mul 1800 mingi selline nimistu. Mul ei ole hiid suur, aga ma olen sellise arvuga väga rahul. Okei. Lähme edasi siis Merikese juurde. Sinu kogemus Lõuna-Eesti haiglas sisearstina. Ma olen ise ka siis Lõuna-Eesti haiglas tööd teinud, et mulle tundus, et süsteem töötab, aga samas ma siseosakonnas ka on. Et kuidas sina seda näed, et kui sa patsienti oled nagu oma patsienti kõrvalt vaadanud, et siis missugused on nagu need kitsaskohad, mis vajaksid parandamist? Minu jaoks on, ma arvan, et hästi paljudel teistel on ikkagi sama asi ja minu mõelest nagu kõik need patsiendid, kes rääksid sellest samast asjast, et teenuste järjekorrad on ääretult pikad ja eriarsti järjekorrad on pikad. Et see, ma siin ääremärkus on enne, kui ma nüüd kurtma hakkan, ütlen, et e-konsultatsioon tõesti on asja parandanud. Ehk siis, et saab kiiremini, aga aastaid ja aastaid on olnud probleem see, et ma annan selle saatekirja või ma teeks nii, nagu süsteem ette näeb, et ma lahendan enda probleemid ära, annan saatekirja ja haige läheb nagu järgmisest teenust edasi saama. Ja ta ei saa isegi aega panna, sest et ühtegi aega ei ole vaba. Et ma ei saa noh, või siis kui pannakse, siis on 4 kuud või 6 kuud järjekorrad. Või öeldakse, et helistage 4 kuu pärast uuesti, siis äkki tulevad ajad. Ja noh, see on täiesti... Sai täpselt nagu öelda, et mitte midagi ei tea, mis patsientist edasi saab. Ja niimoodi ei saa probleeme lahendada, et me jätame nad rippakile niimoodi. Et see on noh, minu enda jaoks nagu kõige suurem probleem. Et ja kui sinna satub näiteks patsient veel lisaks, kes ei ole selline, kes maksimaalselt enda eest võitleb, kes hakkab siis läbi helistama kõiki võimalike haiglaid, kuhu ta saaks arstile minna, siis võibki olla nii, et ta ütleb, et ma helistsin 2 korda registratuuri ja 1 kord ma ei saanud kätte, teine kord töördid helistage septembris. Et noh, sinna juurde kuulub nagu kõik see, mis ja see on noh, see frustreerib nii patsienti kui arsti, et ma ise olen üritanud nagu ametlikke kanaleid pidi saada patsientile neurokirurgi aega. Ma siin kolm mainin, et eriarst e-konsultatsiooni me oleme oodanud aastaid. Vist nüüd on tulnud, kuna ma ei ole viimast nädalat tööl käinud, siis ma ei ole nagu väga kursis asjaga. Et aga me oleme sellest ajast, kui e-konsultatsioonid tuleb, me oleme rääkinud seda, et eriarst e-konsultatsioon on ka vaja. Et ma olen pidanud kas noh, ma ise patsienti saadan, ma olen pidanud kas andma saatekirja, panema aja, põrgatama tagasi selle keerulise probleemi suhteliselt perearstile, öeldes, et palun tee e-konsultatsioon, või siis kasutama isiklikke tutvuseid. Ja ma räägin, et see neurokirurgile ajapanemine oli sinna sai nagu tsito aega panna ja tsito aegasid kõikes kliinikumisüsteemiga töötuvad, ma väga vabandan, teavad, et tsito aegasid antakse iga päev kella 7.30-7.32. Ja ma üritsin seda saada 3 päeva. Et esimene päev ma helistsin 7.29 ja siis ma jäin ootele, nad ei hakanud kõnest vastu, et ma jäin ootele. Ja siis ma ootan 7 minutit ja ootan, kuni see kõne tuleb. Ja siis järgmistel päevadel veel ja siis ma lõpuks lihtsalt loobusin, läksin teise kolleegi juurde, kes tuleb mulle vastu lihtsalt oma tööle lisaks, kes helistab oma kontaktidele Tartusse, kes tulevad talle lihtsalt vastu oma tööle lisaks. Ja me saime selle patsiendi lõikustpäeva patsiendi neurokirurgile. Ja see oli nagu, noh, minu jaoks on see hästi suur probleem, et süsteemis haige liigub siis, kui keegi läheb nagu võitleb süsteemiga, ütleme nii. Et see ei tööta. See ei tööta nii, et ma annan saatekirja ja siis ta läheb ja satub sinna kohe.
see töötas nagu, ma loodan, et see paraneb. Ma tõesti loodan, et see paraneb, sest e-konsultatsiooni seoses me näeme, et see on paranenud. Aga see siiamaani olnud niimoodi, et ma pean minema ja küsima ja paluma ja kauplema ja need inimesed, need on kõik üle töötanud. Kõik, ja kellegil ei ole nagu süsteemis, ei olnud seni nagu selliseid aegu, et arstil on olemas need vastuvõtu ajad. Et tal ongi plaan täis, 4 kuud ei ole ühtegi vaba vastuvõtu aega ja kui siis on mingisugune erakorraline probleem, ta on ka võtab selle sinna lisaks. Ja me räägime kogu aeg sellest, kuidas arst peab ka ennast kaitsma, aga tal on nagu, selles olukorras on tal võimalik valida, kas ta kaitseb ennast või ta kaitseb patsienti. Ja sealt meil tuleb see, et kuni 50% arstidest on läbi põlenud. Ja mis need eilsed, kus arstide hulgas on enesetapud arv palju suurem kui tavapopulatsioonis. Ja... Või ära hirmuta. et see pannakse olukorda, kus sul on võimalik, kus sa pead nagu valima, et kas mina lähen koju täna või mu patsient läheb lõikusele. Kas ta saab nagu selle teenuse, mis vaja on. Ja see juures ei ole nagu mitte midagi. Asi ei ole ju nendes arstides, kes töötavad. Asi on tegelikult ju selles süsteemis, mis segab või mis on nagu, kus ei ole piisavalt ressurssi enda teenuse pakkumiseks, mida vaja on. Ja kus ei ole nagu piisavalt arste ka. Et mul on, ma ei oskunud täpselt öelda, aga et siin aastaid tagasi oli probleem selles, et haigekassal ei olnud raha, et nad ostsid mingi arvu visiite. Aga mul on nagu tunne, et viimased aastad ei ole probleem enam selles, et meil ei ole seda haigekassa raha, vaid meil ei ole neid inimesi, kes seda tööd teeksid. See lõppkokkuvõttes muidugi taandub sinna, et palgad on liiga väiksed ja töötingimused on kehvemad kui lähiriikides. Aga mul on nagu tunne, et neid inimesi ei ole, kelle juurde saata. Ja siis need, kes süsteemis töötavad, saavad veel lisaks ekstra suure koormuse. Ja nüüd ühe probleemina, mis ma näen, on see, et sellest on ka nagu põgusalt juttu olnud siin erinevas teises sessioonis, meil on, no ma hakkan sealt pihta, et meie arsti õppe on üles ehitatud, meie süsteem on nagu ideaalis selline, et meil inimene käib 6 kursust ära arst, õpib arstiks ja siis ta läheb residentuuri. Ehk siis see õppe on 2-osaline. Selleks, et töötada sellise kvaliteediga, nagu sinu käest tahetakse, selleks sa oled õppinud 6 aastat arstiks ja siis veel 3-5 aastat residentuuris. Ja siis sa oled valmis seda tööd tegema. Aga meil on juba aastaid on see, et me võtame tööle, ei ole võtta kedagi. Võetakse tööle inimesi, kes on 6 aastat õppinud. Tal on pool õpet läbimata. Nüüd on meil seal, et meil on hästi palju abiarste või siis neid, kes on 4 kursust lõpetanud, 5 kursust lõpetanud ja nad on nii tublid noored inimesed, ägedad, nad on viitsivad teha, nad on hakkajad ja nad on tublid. Aga me paneme ta olukorda, kus ta on nagu selgelt ülejõu käiv ka see töö. See töö ei ole mõeld, see ei ole niimoodi, et no see on nüüd nagu minu isiklik probleem, aga ma olen 11 aastat õppinud sisearstiks. See ei ole niimoodi, et minu tööd oskab sama hästi teha inimene, kes on 4 kursust lõpetanud. Ja see ei ole ka nii, et seda nagu ka teine eriarst ei oska seda tööd teha. Me kõik oleme eriarstid. Perearst on eriarst. Perearst ei saa asendada üldarst. Teisi eriarst ei saa asendada üldarst. Ja me näeme seda, emoarst ei saa asendada üldarstid. Ja ei saa asendada abiarstid. Ja me näeme seda, kuidas väiksematest kohtudest see paistab rohkem välja. Et meil on nagu, meil töötavad inimesed, kes ei ole väljaõpet saanud. Et see on tore, et nad olemas on seal. Aga meie ise ka põletame nad süsteemis väga läbi. Me paneme nad olukorda, et me paneme nad tööd tegema tööd, mida nad ei oska teha. Et sellest räägiti eelmine aasta hästi palju, et igasugustel ravivigadel on 2 ohvrit on tegelikult või rohkem ohvreid. Esiteks on patsient, kes kannatab selle all, et ta ei saa seda abi, mida ta eeldatalt saab ja mida tal on õigus saada. Aga teine on see, et ega siis ükski raviviga ei tule nimelt. Et see kõik asjad, mis halvasti lähevad ravis, mõjutavad samamoodi arsti. Ja kui me paneme seda otsuseid tegema sinna arsti, kes ei olegi nagu tegelikult veel saanud seda väljaõpet, mille põhjal ta seda teeb, siis see on nagu väga suur probleem. Aga see on nagu viimastel aastatel järjest levinum. Ma arvan, et see personalipuuduse probleem hakkab väiksematest kohtudest rohkem paistab silma. Seal Lõuna-Eestis meil on imeliselt hästi töötavaid perearstikeskuseid ja meil on selliseid, kus meil ei ole sellist jätkupidavust ei ole enam. On palju arste, kes seal töötavad, kes aegalt käivad, aga sellist, kes nagu tunneks neid patsiente, kes saaks öelda, et ma olen 20 aastat tööd teinud selle nimel, et mu patsientid oleks kõik terved ja heas vormis nad on kõik uuritud. Selliseid on järjest vähem ja see paistab silma. Et need on nagu minu kõige suuremad probleemid, aga et üks, mida siin on palju veel ka öeldud, on see sama ka teenuste kättesaadavus seal patsiendi lähedases kohas. Et kui me räägime eks ju Tartu inimestest, kes ütlevad täpselt, et keemiaravi järgselt oli nii halb olla, et
ma ei jõudnud mitte ühtegi taotlust teha, mis mul vaja teha on. Ma ei jõudnud nende spetsialisti juures käia ja nad on ütleme lähedal. Siis väiksemates kohtades neid teenuseid isegi pakuta. Et see inimene selleks, et üldse saada sellist korralikku tänapäevast ravi, talle võidakse öelda, et need variantid on olemas, aga need on tema jaoks 70-100 kilometri kaugusel, see distants on selline, mida ta üksi läbida ei suuda. Neid ei saa ühe päeva jooksul teha, ta peab seal mitu korda käima ja ta lihtsalt, nad annavad selle alla ja nad ei jõua sinna. Et nad kaovad ära seal süsteemis et, ja täpselt see sama, et mõnikord neil ei ole ka seda ühte inimest, kelle käest küsida, et mis need teenused on, mida ma võiksin saada, kuhu ma võiksin minna. Et täpselt see, mis esimene visiit räägitakse, see ei jää meelde. Et kunagi oli üks, ma ei tea, mingisugune uuring või nali või, et patsientil jääb arsti räägitust meelde täpselt sama palju, nagu jääb meelde siis, kui rongi sõiduplaani ette lugeda. Et noh, võib-olla mõned distantsid jäävad või noh, et valikusuunad jäävad, aga kõik ülejäänud info läheb neil. See aeg, kui sa oled neil öelnud, isegi võib-olla natuke leevemalt, nagu kui 3 minuti jooksul, et on 4. staadiumi vähk. Ja me ei tea, kuidas seda ravida. Me ei oska ravida, et isegi kui sa seda ütled nagu leevemalt, siis pärast seda see info rohkem ei lähe, mitte midagi ei lähe. Et tal peaks olema see võimalus, kus ta läheb tagasi. Ma kasutan siin juhust nagu öelda seda, et minu mõelest on päris mitu, kas viimane palliatiivravi juhend, teine osa. Et nemad mõtlesid välja selle juhendi koostajad sellise süsteemi, kus kõik vähihaiged võiksid saada endale sellise juhtumi korraldaja, kes hakkaks koordineerima kogu neid edasisi tegevusi. Ja ma olen nagu ühe kõrvaga nagu kuskil kuulnud, et ka onkoloogidel on nagu selline plaan olnud, et tuleks teha nagu patsientile sellisele kroonilise haiguse. Seda võib laiendada ka teistele. Et me paneme paika sellise raviplaani, kus on kirjas nagu kõik need teenused, mida ta võiks saada. Et kas me räägime psühiaatrilisest haigest või me räägime südamepuudulikkuse haigest. Seal on need kompleks teenuseid on vajalikud. On arstiabi vajalik, on füsioteraapia vajalik, on õevisiidid vajalikud. Ja need võiks kõik saada nagu ühte kohta kirja ja võiks olla inimesed, kes koordineerivad seda. Ja patsient teab, et minu kontaktisik sellel puhul on seal see inimene. Ma pöördun tema juurde ja sealt võiks siis nagu, et ta saab alati nõu küsida sealt. Ta saab alati nagu keegi ütleb, mida on võimalik saada, sest see logistika ka jälle. Selleks ei pea arst olema seda logistikat teha. See on võib-olla isegi parem, kui see on eraldi inimene, kes ei ole nii enda erialas kinni. Ja see on väga huvitav, et väga paljudes teistes valdkondades on logistika on vaat, et kõige tähtsam. Et me oleme ka nüüd juhnud selline, et me hakkame järjest rohkem rääkida patsientide puhul sellest logistikast, et siis ravi muutub järjest spetsiifilisemaks ja keerulisemaks ja me teame aina rohkem, kuidas järjest paremini ravida ja siis võib-olla sellega seoses ongi nii, et see on rohkem spetsialiste, kellele on vaja suunata ja väga huvitav selline ravikoordinaatori ametikoht siis. Ehk et nagu öeldud, meil on super teenused olemas. Lihtsalt haiged ei tea, kus nad on, nad ei jõua sinna õigel ajal. Nad ekslevad süsteemis ja nad jäävad, need teenused jäävad saamata. Okei, et teenuste kättesaadavus maakohtades, siis personalipuudus, et sellest võime siis ka rääkida, et kuhu need arstid kaovad riiklikust tervishoiusüsteemist. Siis jah, et e-konsultatsioon natuke on leevendanud seda probleemi, et mis sellest patsiendist saab. Ja siis see koordinaatori idee on teid suvitav. Aga ma küsiks Maivi sinu käest, et kuidas tervisekassa kõike seda näeb, et kas jääb puudu rahalistest vahenditest või kas teil on statistikat selle kohta, kuidas, mis sa ma ei tahnud teietada, kas sul on statistikat selle kohta, kuidas, noh, kus need probleemi pärit on ja kuidas neid lahendada võiks? Jaa, ma täitsa ootasin juba oma korda, et väga hea teema. Mul on nii hea meel, et noorem arstide ühendus tegelikult selle teema lauda võttis ja täna nii palju mõtteid juurde saanud. Tegelikult me ei usku teame neid probleeme. Täna jälle seda 4 väga avatud siirast lugu kuulates. Aitäh, et noh, jälle oli midagi uut siin. Mõned nädalad tagasi ma täitsa sattusin ühte võõrast 80-aastast vanatädi aitama üks laupäevane päev õhtuni välja. Ka minu 21-aastane laps oli sinna osalt nagu segatud ja siis ta mulle õhtul ütles, et no näed,
sa arvad , et sul on kõik korras , aga tegelikult on süsteemis augud sees . ja tal oli jälle õigus , aga miks ma pean selle niimoodi läbi mingi juhtumi teada saama , et ka siit noh , ma ei saa teha kogemusnõustajatele tööpakkumist , aga ma näen siit sellist koostöökohta , kus tegelikult teie neid lugusid kuulate ja võtta seda sisendit üle . aga ma ei hakka tooma seda probleemide listi , aga ma pakuksin tegelikult juba lahendusi ja kutsuks üles , et seesama lugu , kuhu mina sattusin , tegelikult seal oli üks väike töökorralduse muutus ja me saamegi selle korda . Mõned asjad võtavad rohkem aega , aga esmalt seesama teenuse kättesaadavus . Meil on täna tegelikult seesama e-konsultatsioon . Meil tegelikult on erialade vahel e-konsultatsioon . Mina tean , et meil on aasta algusest . Kui sa ütled , et ei ole , siis . on nüüd olemas . Nii , siis on hea , et ta nüüdki on , aga siit ma kutsungi , et kui ta on meil loetelus olemas ja ta tegelikult nagu teenuseosutajani ei jõua , et ma ei tea , räägime sellest . trampige jalgu ja ütelge , et kus on ju , et miks see tehniline pool ei tööta . noh , hea on , et siin tegelikult patsient oli aidatud ja no, patsient sellest . ma loen kogu aeg infokirju ja mitte ühtegi infokirja ei ole tulnud selle kohta , et see teenus olemas on . see lihtsalt ühel heal hetkel ilmus sinna EHL-i nagu nähtavaks . no nõus , vahetame infot omavahel , aga kindlasti seesama , needsamad kaugteenused , e-konsultatsioon erialade vaheline , seda kasutatakse liiga vähe . meil on täna kaugvastuvõtud , meil on videovastuvõtud , seda kasutatakse veel vähem . Palun kasutage . seesama diagnoosist teada andmine , noh nõus , et see onkoloog võib-olla oleks võtnud rohkem aega , kui ta kutsub vastuvõtule silmast silma . aga võib-olla oli variant näiteks videovastuvõtt teha ja rääkidagi natuke pikemalt ja võtta see aeg  siis kindlasti seesama teenuse kättesaadavus , rohkem võimalusi ka tegelikult perearstiabis . vot sinul on kõik korras , on ju , aga sa oled võib-olla meil selline erand . meil on samas kuni 800 perearsti , kes töötavad väga erineva töökorralduse praktikaga . kindlasti on vale see , et ainult meil on üks võimalus perearstiga ühendust võtta , see on telefon , mis on kas kinni , ei vasta  või siis tõesti pakutakse pikka aega , et kindlasti on see ka üks väga suur probleem . ja siin on täna seesama registratuuri juurutamine tegelikult esmatasandil , mis peaks lahenduse tooma , seesama digiregistratuur . nii et see on võib-olla see teenuse kättesaadavus , kuidas vabastada seda tänast meditsiiniressurssi , rohkem arstile aega . et arst saaks rohkem inimese keeles rääkida , rohkem selgitada  hommikul me rääkisime sellesamast õdede rollist , et noh , anname õele rohkem vastutust , võimalust , et arstil oleks aega . nii et need on need kohad ja võib-olla noh , see ei ole otseselt kaugteenus , aga väga õige küsimus ka see , et miks ma pean , et kui ma olen onkohaige ja ma ei ole Tartust , Tallinnast ja mul on vaja vahepeal teha mingeid teatud analüüse , uuringuid , et miks ma pean sõitma Tartusse , Tallinnasse . Et hetkel on meil täiesti pilootprojekt , kus me oleme juurutamas kodulähedaste analüüside osa , et saabki endale oluliselt lähemas kohas nii-öelda selle analüüsi teatud uuringud anda ja patsienti peab liikuma . aga liigub jälle nii-öelda see uuringu vastus ja spetsialist spetsialistiga konsulteerib . nii et patsient sinna vahele ei puutugi , nii et see on see teenuse kättesaadavus  võib-olla seda teist poolt veel ka , mis tuli tegelikult läbi nende kõikide lugude välja , et see dokumenteerimine . dokumenteerimine ja siin ka läbivalt , et ei ole e-tervises infot , patsient on justkui vastuvõtul käinud , samas ei ole , talle öeldakse , et ma panen , vaata homme , vaata nädala lõpus , seda ei ole . Seal on võib-olla isegi valeinfo  et on justkui mingi teise teenuseosutaja alt seal mingit visiiti näidatud , et see kõik tekitab segadust . on liiga vähe seda infot , et sellega nagu järgmisel tasandil edasi tegeleda , et sorry , Patrik , aga siin ma vaatan sulle otsa , et mitte ainult UPTIS , aga kindlasti see raviplaan , et me peame selle korda tegema ja see on ka nagu väga tugevalt laual ja ma väga loodan ja usun selle peale . ja mitte ainult , et me seal teeme ka , et vot sa ütled , et tahad juhendit , et kuidas täita , aga IT-tugi peab seda toetama , et sa täidadki nii , et seal on mingid kohustuslikud tähemärgid ja sa ei saa sealt edasi  sa ei saa selle ravi eest makstud , kui sa ei ole näiteks seda epikriisi e-tervisesse saatnud . me peame sellised asjad juurutama , et ega teistmoodi ei saa . ja võib-olla ühe asja veel , mis ma tegelikult ka kirja panin , lisaks sellele , et võta ühendust kogemusnõustajatega . mul on ka järgmine reede patsientide nõukodadega kohtumine , et see on nagu hästi-hästi hea , et patsiendid tulevad ja ütlevad , et kuule , räägi meiega ka
et kindlasti on oluline ka see , et nüüd mul läks mõte lappama . ei ole hullu . et kindlasti on oluline kättesaadavus , dokumenteerimine ja võib-olla selle suhtlemise poole pealt ja info , et jälle nagu väga-väga hea tähelepanek , kus ma infot leian . mina ka ei teadnud , et Vähiliidul on tasuta infotelefon . panin omale kirja , et vaata üle , kus on , mis need tasuta infotelefonid on ja see info oleks olemas . et meil on täna justkui seesama teenuseosutajate list ka meie Tervisekassa kodulehel . aga kas see töötab , et ka neid lugusid kuulates küsisin Elliot , et kui sina tahad teada , kus sa vaatad . ah ei , ma chatin ise , otsin ise , aga jälle no, . Kolleegile , aga miks perearst tegelikult peab oma aega sinna kulutama , et seesama meie tõesti selline portaalide ja info jagamise teema , et noh , jälle me saame siin paremini . aitäh . Et mul jäi siis mulje , et põhiliselt rõhutakse efektiivsusele , video vastuvõtu , digiregistratuur . ja otsime süsteemis seest efektiivsust tegelikult ja otsime tuge sellele , et seda aidata ja mul on väga hea meel , et meil on viimastel aastatel ka meie Tervisekassa juhatuse poolt nagu hästi poolt , et me lähmegi pilooti . me ei raiska aega , et see teenus on nagu lõpuni valmis , me saame alguse teha , me lähme pilooti ja lähme proovima . ja meil on isegi ju ka tervishoiuteenuste loetelus nii-öelda eraldi , me ise naerame , et piloodi peatükk , kuhu me saame kõik sellised natuke kahtlased asjad juba panna , aga samas me saame nagu edasi ja minema . ja ma arvan ka , et täna pigem nagu raha taha ei jää , aga võib-olla on juba see teenuseosutajate arv ja võimekus ja otsida nagu sealt lahendusi no. . ja muidugi see psühhiaatria jälle täitsa 10 punkti , et tuua täna siia vaimse tervise kättesaadavuse probleemid . meil ongi täna kõige suuremad kättesaadavuse probleemid vaimse tervise osas ja psühhiaatria erialal . See taandub ikkagi sinna , et need palgatasemed on liiga väiksed teiste riikidega võrreldes , ehk siis et on selles mõttes raha taha jääb , et sellise palga eest ei ole inimesed nõus tööd tegema . et see , kui me noh , nagu ja see kehtib ka tegelikult ju madalama taseme palkade kohta , et õendus- ja hooldustöötajate palgatase , et noh , me ei saa valida hooldustöötajaid , me ei saa valida sellepärast , et selle raha eest ei tule mitte keegi tööd tegema  seal nagu vabandust , aga seal on kahte sorti inimesed , seal on need , kes on tõesti missioonitundega ja siis on teised , kes mitte midagi muud teha ei oska . et ja meil ei ole mitte midagi valida , me peame leppima sellega ja noh , olles ka ise patsient olnud , siis patsiendi jaoks nagu patsiendi kogemuse seisukohast haiglas on see , mis õed ja hooldajad teevad , on 24/7 on nemad sinuga ja arst käib 15 minutit päeva jooksul , ehk siis et see , mis see teine personal on või noh , see on kriitilise tähtsusega  ja no neid ei tule , kui süsteemi ei tule raha juurde , siis seal süsteemis ei tule neid arste juurde . ei tule arste , ei tule õdesid , ei tule hooldajaid . ja siis või võib-olla see asi ka , et kus inimesed elada tahavad , et inimesed kipuvad vist koonduma nendesse suurematesse linnadesse , nooremad näiteks . ja siis kas noh , sellepärast on ka võib-olla raskem leida või kuidas sulle tundub , et ? Personali probleem on üle Eesti . Üle Eesti ? See ei ole ainult väiksemates kohtades . see on väiksemates kohtades hullem , aga see on üle Eesti on . On osakondi Tartus , noh , see on see , mis ma olen kuulnud , mida ei saa avada , sellepärast et õenduspersonali ei ole . et ja see ei ole ja no need distantsid ei ole tegelikult pikad , et kõike seda annab korraldada , et need on ütleme Viimsist Mustamäele inimene sõidab tund aega autoga , aga Tartust Võrru on nagu vähem tegelikult maad autoga sõites . see on väga hea asi , jah , ei tõepoolest , sõltub liiklusest , eks . Okei, mul siin tekkis kohe küsimusi , mida hiljem küsida või tähelepanu juhatada , aga laseme kõigil ikka rääkida . et räägime Sotsiaalkindlustusameti seisukohast . et siin korra oli juba juttu sellest , et ei ole neid spetsialiste , neid hingehoidjaid , kliinilisi psühholooge . et mille taha see jääb , et kas seal jääb ka siis nagu töötasu taha või kas neid inimesi ei ole piisavalt või ?
ja ma ei ole nüüd päris kindel , et see on see koht , kus Sotsiaalkindlustusamet saab vastata , et päris neid teenuseid me ei korralda , aga pigem võib-olla natukene laiemalt mõeldes , et tõesti , kui täna me oleme siin nii-öelda tervishoiusüsteemiga seotud teemad peamiselt , siis seda hoolekande poolt sisse tuues , siis ma ütleks , et häid praktikaid , kuidas patsient , klient , inimene ei kukuks süsteemi nii-öelda hammasrataste vahele , on ju tegelikult olemas . aga see , mida mina olen oma nii-öelda tõesti mitmekümneaastase hoolekandetöö vältel näinud , on lihtsalt see , et need ei ole meil endiselt süsteemsed . ehk et need on kohapõhised , inimestevaheliste suhete põhised , isiklike kontaktide , seesama , et helistan kolleegile , kes siis helistab oma kolleegile , kes siis küsib , et või korraldab , teeb . et täpselt samamoodi on nagu süsteemi sees , on see ka erinevate valdkondade vahel , et see , milles ma näen võib-olla mida nii-öelda Sotsiaalkindlustusameti vaatest , kus me peaksime pakkuma siis neid , just nimelt neid järelteenuseid või neid tugiteenuseid , kui see aktiivravi on lõppenud ja inimene on nii-öelda oma kodus tagasi , aga samamoodi ei pruugi ju 100% seal üksi ja ise hakkama saada . et tagada see nii-öelda järeltugi , aga teha seda nii , et infotegevused , suunised , mis on antud tervishoiusüsteemist , et need ei oleks nagu kadunud selle järgmise etapi jaoks ehk hoolekandesüsteemi jaoks . mis täna tihtipeale on , et meil on info erinevates süsteemides , meil on erinevad tööprotsessid . et üks ei ole parem või halvem kui teine , nad ongi erinevad  aga et me saaksime nagu üheskoos seda inimest aidata , siis nende tänaste teemade peale pisut ette mõeldes , siis see , et meil oleks läbipaistvam , et meil info liiguks paremini , et me erinevate valdkondade esindajatena saaksime aru , mida teine osapool teeb . seesama koordineerimine , et kui olgu ta siis nii-öelda ravikoordinaator või hoolduskoordinaator või inimese toetamise koordinaator , et need erinevate etappide vahel liikumine tõesti oleks sujuv . Et see info liiguks , sest täna on meil ka see , et tervishoiusüsteemis on omad infosüsteemid , hoolekandesüsteemis on omad infosüsteemis . seesama raviplaan , millest juttu oli , et kui see info ka sinna raviplaani jõuab ja inimene läheb koju ja vajab hoolekandeteenuseid ja see info sealt edasi ei liigu . noh , siis see väga palju ei aita seda aktiivravi lõppenud , aktiivravist väljunud inimest . et need . Ma olen hästi nõus nagu sellega , et mis Tervisekassa esindaja ütles , et natukene leida seda ressurssi või seda efektiivsust süsteemi sees , sest kindlasti on protsess võimalik parendada selliselt , et sisusse saaks rohkem panustada . ja noh , see on nagu see pool , kus nii Tervisekassa , Sotsiaalkindlustusamet , terviseteenuse osutajad , me saame ühiselt panustada sellesse , et just nagu see info liiguks , et me saaksime aru , mida teine osapool teeb . ja mis minu jaoks on veel hästi oluline märksõna , on usaldus . et me usaldame seda teise valdkonna spetsialisti . et kui arst , mis iganes meditsiinivaldkonna spetsialist ütleb , et see ei ole siin meditsiiniline probleem , et see on hoolekande küsimus . et siis hoolekande valdkonna inimesena ma ei sea seda nagu kahtluse alla . või kui hoolekande poole pealt tuleb info , et aga me ei saa siit enam nagu sotsiaali poole pealt aidata ja siin oleks vaja ka meditsiinilist sekkumist . et siis ka samamoodi oleks see vastastikune usaldus , et jah , loomulikult alati on võimalus , et keegi eksib ja on vaja nii-öelda teist arvamust või koos konsulteerida . aga see , et just ka see vastastikune usaldus oleks valdkondade vahel olemas . Ma juba näen seda probleemi , kuidas on spetsialist ja siis see kõik hakkab käima perearsti kaudu , et siis on käinud ühe spetsialisti juures , siis perearsti kaudu perearst saadab jälle kuhugi mujale , et selline pingpong , kus see perearst sinna keskele jääb , et see on väga huvitav , et kuidas lahendada nagu seda , sest et ma arstina näen ka , et digiloos näiteks
ma kujutan ette, et noh, sa rääksid järeltugiteenustes, et kas kui keegi pakub järeltugiteenuseid, et kas nende inimeste sissekanded noh, jõuavad digilukku või et selles mõttes, et vähemalt arstide jaoks me vaatame kogu info praktiliselt seal. Et kui see on täna hoolekande valdkonna teenus, siis ta kindlasti täna ei jõua sinna digilukku, aga kui me räägime nagu sellisest noh, üks nii-öelda lähenemine, mille fänn mina olen, on selline komponendi põhine inimese toetamine. Ehk et küsimus ei peaks nagu olema selles, et kas see on tervishoiuteenus või hoolekandeteenus, kas seda rahastab haigekassa, tervisekassa või seda rahastab sotsiaalministeerium, sotsiaalkindlustusamet või kohalik omavalitsus, vaid et see on komponent. Ja kui seda komponenti on sellele inimesele vaja, siis see määratakse ja see rahastus tuleb siis ühest teisest või kolmandast kohast. Ja samamoodi see nii-öelda tervik pilt inimesest, et täna igasugune nii-öelda see sama terviseinfo on ühes kohas ja hoolekande info on teises kohas. Ja ma ei tea hoolekande spetsialisti, no mida arst on temaga teinud, kui ma ei saa tema perearstiga hästi läbi või ei tea väga hästi tema psühiaatrit. Aga see ei peaks niimisi olema, sest arsti jaoks on ju see samamoodi oluline info saada teada, aga missugune see kodune olukord on ja missugune tema tugivõrgistik on ja kas ta peab hakkama seda uuesti nullist nagu selgitama, kui võib-olla hoolekandesüsteem on selle poole juba ära teinud. Ehk et meil oleks info ühes kohas ja et meil oleks nagu patsiendi tegelikust vajadusest tulenevad nii-öelda teenused, mida me nagu rätsepa ülikonna kokku õmbleme, et mitte ei võta seda valmis toodet, mis siit natuke kisub ja sealt on natukene lai, vaid et see teenuse osa, see komponent, see suhtumine. Ma tean, see on helesinine ja natukene niimoodi kauge unistus, aga mulle meeldib uskuda, et me liigume sinna suunas. See ravikoordinaator, keda siin korra mainit, et jah, annan sõna. Ma hea meelega seda selgitaks, et halb uudis on see, et me oleme veel väga kaugel sellest ideaalmaailmast, kus meil tegelikult kõik raviteekonnad on ka sellise juhtumi käsitleja või koordinaatoriga kaetud. Aga hea uudis on see, et algus on tehtud. Meil on ju täna laual ka tervisekassas kolm raviteekonda, mis on nii-öelda eraldi etappides. Ja kohe oleme lõpetamas siis insuldiraviteekonda, kus ka väga selgelt selle piloodi käigus ka tuli välja see sama ravikoordinaatori vajaduse tähtsus. Täna seal piloodis oli siis läbi insuldiõe suuremas osas, aga ka ühes haiglas piloteeriti läbi sotsiaaltöötaja, nii-öelda seda koordineerimist. Aga muidugi need teekonnad on kõik sellise oma alguse ja lõpuga täna ja selles suhtes oleme jah, me nagu väga vähe veel jõudnud. Aga kindlasti see koordinaator nendes etappides, et üks on see, et noh, ta ei saa olla ka selline Lotte multifilmist, et meil on nagu väga automatiseeritud ja siis seal sees on üks jänes, kes nagu hakib porgandeid, et teeb sellist käsitööd. Nii et tegelikult sellel koordinaatoril kindlasti peab olema tema töö läbi töökorralduse ja IT-tehniliste lahenduste peab olema toetatud. Tema seda ei pea tegema. Nüüd koordinaator, see, mis on kliinilised küsimused, see on siis tõesti ja noh, tõenäoliselt on see õeroll, aga koordinaator, kus meil ei ole vaja tervishoiutöötajat või nii-öelda seda meditsiinipersonaali, et siis tuleb võtta see, ütleme, kliiniline assistent ja need pooled juurde. Nii et jah, selliseid esialgseid katsetusi on tehtud, kui me ütleme, et töötame, liigume selles suunas, jah, me liigumegi, aga paraku jah, veel väga vähe on ette näidata, aga kindlasti koordinaator meil süsteemi tuleb ja nendesse raviteekondades. Ja selle koordinaatori kohta ka veel, et samamoodi, et see võib olla ühes nii-öelda selles ravietappis või selles toetamise etappis ühe nii-öelda eriala või spetsialisti roll ja kui inimene liigub nii-öelda nende erinevate etappide osas, siis ka see koordinaatori roll võib liikuda, et ongi, et mingil hetkel on ta seal õde, mingil hetkel on sotsiaaltöötaja, et sõltuvalt sellest, missugust tuge see inimene parasjagu vajab, et tõesti, et meil kindlasti ei ole kuskilt võtta neid ime inimesi, kes teavad kõiki süsteeme, tunnevad kõiki keertkäike, teavad kõiki tagauksi ja leiavad kõik lahendused, vaid see saabki olla selline ka selline sujuv ja paindlik. Et siin ennem räägiti sellest, kuidas noh, patsiendid on erinevad, inimesed on erinevad, et mõni ajab nagu väga intensiivselt taga oma õigust ja helistab kõik kohad läbi ja nõuab abi, et võibolla selline inimene vajaks natuke vähem seda koordinaatori abi ja siis mõni inimene rohkem, et kuidas siis tuvastada, et aha, see on võt seda tüüpi inimene, see on seda tüüpi inimene, et
et saab jälle efektiivsust taga ajada. Aga... No, pigem see on ikkagi universaalne lahendus peab olema ja üle Eesti ja kõigile ja ükskõik ja ei sõltu sellest, et kes nagu kõvemat häält teeb, saab rohkem. Et me seda selle poole ei püüdle. Ma tahtsin ka öelda, et need inimesed ise võivad arvata, et nad teevad, mis parem on. Ja nad väga tihti ka teavad, mis on hea, aga nad vahepeal ei tule selliste, nad ei, teinekord nagu inimesed, kes lähevad nagu süsteemist mööda, üritavad, nad jäävad pooltest teenustest ilma, mis neil tegelikult vajalikud oleksid. Et see selles mõttes juba universaalsus teatud juhtumite puhul on kindlasti parem kui see, kui inimene nagu ise hakkab seda rada ajama. Et ta ei ole eriala spetsialist selle koha pealt, et ta võib väga palju asju lihtsalt jätta tegemata, nagu mida, mis aitaksid teda palju. Selge. Nii, aga ma annaks sõnaga meie viimasele panelistile. Kas on midagi lisada? Ei tegelikult, vabandust. Mul oli hea meel kuulda, et kõik need mõtted, millega, mis on minu igapäevase töö sisuks, on nii ilusasti levinud, et kõik räägivad nagu raamatust. Et ei ole vaja hakata seletama, et miks inimene, kes on keerulises olukorras, kes on saanud nagu keerulise diagnoosi või sattunud muidu kas tervise või mingitel muudel põhjustel keerulise olukorda, kas tõepoolest vajab abi, kas siis, ma ei tea, tervisesüsteemist, sotsiaalhoolekandesüsteemist või ka siis tõepoolest tööturuteenuseid, et meil on tohutult palju teenuseid erinevates valdkondades. Meil on erinevad abistamise võimalused. Inimesed ei tea neid. Ja kui inimesed ei tea, siis nad ei oska neid ka isegi taudelda. Nad ei oska kuhugile pöörduda, et seda abi saada. Ja siin oli juttu juhtumikorraldajast, et tõepoolest, et selline juhtumikorraldus, kui inimene on keerulises situatsioonis, ta vajab abi ja ta vajab abi erinevatest valdkondadest, aga ka ühe valdkonna seest, miks mitte, et siis peaks tal olema tugi juhtumikorraldaja näol, kes aitab talle leida tema vajadustele, sellele, mida tema ootab, see, mida tema vajab, sellele vastavad teenused, kes omab kontakte, kes omab teadmisi erinevatest valdkondadest ja kes tõepoolest aitab inimesel navigeerida kogu selles süsteemis kõigis nendes võimalustes, sest ma ütlen ausalt, et ma olen nagu, kuna ma tegelen nüüd kolme valdkonna teenuste ja võimalustega töö, sotsiaal, hoolekanne ja tervise valdkond, siis minu jaoks on olnud tohutu nagu avastus, et kui palju tegelikult on võimalusi, et neid ei kasutata, sest ei teata. Aga just see, et inimesel, keerulises situatsioonis oleval inimesel on selline tugi olemas, juhtumikorraldaja, tervisejuht, koordinaator, ükskõik, kuidas me teda nimetame, aga tema põhiliseks ülesandeks ongi nagu inimese abistamine navigeerimisel läbi süsteemi. Selle tagamine, et tema vajadusi arvestatakse ja ka selle tagamine, et ta saaks need teenused, mis tal on vajalikud. See loomulikult eeldab seda, et see koordinaator, juhtumikorraldaja teeb koostööd erinevate spetsialistidega. See on paratamatus, sest ainult nendega koos saabki see abi korraldatuda. Ma hakkasin seda juhtumi korraldajat rääkima. Aga jah, minu arvates, kui me tahame inimesele head teenust saada, häid teenusid saada, tema vajadustele vastavaid teenuseid, siis tihti peale on need valdkondade vahelised asjad ja neid tuleb korraldada. Ja ei ole mõtet raisata tõepoolest tippspetsialistide ressurssi sellele korraldustegevusele. Nagu siin ilusasti räägiti, et läbi selle samuse leiti siis see võimalus arsti ajaks, et süsteemidel on alati piirangud. Seda varianti, kus kõiki tervishoiuteenuseid ilma järjekorrata on saada või hoolekandeteenuseid on ka järjekorrata saada, seda ei tule kunagi. Aga ka olemas olete võimaluste ja piires leida see parim, teha see parim ära, seda saab aidata. Ja tegelikult ma mõtlen ikka tõsiselt õudusega. Mul on olnud nagu suur õnn, ma olen terve inimene, ma ei tea, mis on haigla.
aga ma mõtlen sügava õudusega nende inimeste peale, kes saavad selle ränga diagnoosi, kas see on siis onkoloogilises onkoloogias või kes saavad insuldi, mis iganes, et nende elu pööratakse pea peale ja ta seisab selle kõigega silmitsi üksi. Ja tal on vastu ainult spetsialistid, kes tegelevad konkreetselt oma teemaga ja kes ei tea ja noh, kes ei isegi huvitu, et aga kas tal raha on, kas tal arveid raha maksta on, kas tal tööd on, mis saab edasi, kas ta oskab sealt edasi tegutseda. Et noh, kes ei mõtle selle peale, tipspetsialistid ei peagi selle peale mõtlema, aga peavad olema need inimesed, kes seda teevad. Ja siit kohe järgmine küsimus, et siis juhtumi koordinaator, et kui nii sellised inimesi koolitada, siis missuguse, kas on mingi selline ülikooli programm või koolitusprogramm, kas sellega on ka juba tegeletud või? Jah, me tegeleme sellega, me isenesest meie ministeeriumi selline suur helesinna unistus on tegelikult rakendada alates siis 2025 koordinatsioonisüsteem üle Eesti, mis tegelikult siis aitaks kõikide süsteemide üleselt selliseid juhtumikorraldajaid, koordinaatoreid, tervisejuhte nii sotsiaal kui ka tervisejusüsteemis rakendama hakata. Kuidas see saab toimuma eriti tervisesüsteemis, kus rahastamismudelt on teissugused, kui on sotsiaalhoolekandes, see on diskussiooni objekt, aga nii või teisiti me tahame seda rakendama hakata, kas või teha algus sellega ja selleks on vaja tõepoolest inimesi koolitada. Me räägime siin nende inimeste täiendkoolitamisest, kes täna juba töötavad valdkonnas, aga me räägime ka sellest, et baasharidusse peaksid need komponendid sisse tulema ja need, kes hakkavad homme, üle homme õppima, et nemad saavad selle juba nii-öelda baasõppe sees. Okay. Ja me tegutseme selle nimel. See, kas ma tean, et on olemas selline Eesti amet, erinevate ametite mingisugune liit, et nad saavad kokku ja nad arutavad, et kas võib mingit uut ametikohta üldsegi luua, et huvitav, kas see läheb selle kaudu ka. Aga ma võibolla rohkem ei kommenteeriks seda. Ei, igatahes, aga ei, 2025, see on üsna varsti juba. Jaa, see on üle homme. Põhimõtteliselt aeg läheb tohutult kiiresti. Ma siis tahaks rääkida veel ühes sellisest teemast, et enne oli juttu sellest, et kuhu need arstid lähevad, et arste on justki väga vähe. Ja siis, et mu küsimus oleks see, et kuidas teile on tundnud, et kas nad lähevad rohkem välismaale või nad lähevad erameditsiini. Et ma olen siit seal kuulnud, et näiteks, et on mingid erakliinikud, kuhu näiteks hästi paljud noored õed satuvad sinna tööle, et ka arstid lähevad sinna nii-öelda lisaraha teenima. Kas teil on mingisugust statistikat selle kohta, et tervisejõu personali liikumine, et kas näiteks välismaale minek on vähenend, et või kas erameditsiini minnakse rohkem või vähem, et kas mingit sellist infot? No sellist statistikat mul kohe nagu võtta ei ole, et mis need viimased numbrid on, et eks personal liigub, me räägime arstidest, me räägime ka õdedest ja loomulikult on riikliku ja erasüsteemi vahel liikumist, mis iganes need motivatsioonid on, aga tervisekassa vaates see, et kaks süsteemi on ja riiklik ja erasüsteem ja peavad töötama koos, ja see on meie fookuses ja täpselt need, et kui nüüd mingil erialal, mingil põhjusel näiteks millal saab erameditsiin lepingu ja saab suurema lepingu kui riiklikus süsteemis, kas selles piirkonnas või tervikuna on millegi pärast see võimekus väiksem, järjekorrad pikemad, pakume erale, siis sealt on ikkagi meie fookus see, et erameditsiin võtab selle rolli üle, nad töötavad koos, nad pigem ikkagi täiendavad teine teist. Erameditsiinis ikkagi eeskätt on ju ambulatoorne päevaravi, sealt edasi siis tegelikult ka statsionaari suunamine, et seal ei toimuks nagu mingit dubleerimist.
et see on meie ülesanne seda jälgida ja hoida tähelepanu. Kas kuskilt ei silma, et see patsiendi oma osalus, mis pidi küll vist kõige rohkem tulema ravimite arvelt siiski, aga see ülejäänu, see oma osalus, et kas see oma osalus ülejäänu arvelt on Eestis siis tõusnud, jäänud samaks või? Patsiendi oma osalus meie sisetoodangu koguproduktist on tervise kogukuludest on tegelikult ikkagi oodatust suurem. See on viimaste numbrite järgi on see mingi 22-23% ja sellest tõesti see kõige suurem osa on ravimid, milles siis tegelikult nii retseptiravim kui käsimüügiravim on cirka pooleks. Aga sealt edasi järgmine suurem grupp on hambaravi, mis on siis täiskasvanud plaaniline hambaravi, eeskätt kindlasti ka ortodontia, mis on siis nii-öelda need mittemeditsiinilised näidustused ja täiskasvanud, mida riiklik süsteem ei kata. Ja kolmas on siis tegelikult juba siis see sama statsionaarne õendus, kus on see voodipäeva oma osalus ja siis kindlasti need ambulatoorsed, need tasulised vastuvõtud, järjekorrata pöördumised, nii-öelda need päevaravi vastuvõtud, kus siis inimene teeb otsuse ja sisuliselt siis järjekorrast mööda minnes läheb ja ostab selle teenuse. Et see on see statistika, millest me muidugi järeldame ja peamegi järeldama seda, et kindlasti probleem number üks on ikkagi see ravimite suur oma osalus ja arvestades seda, et kes siis seda täna tarbib, on ju ikkagi eakad, krooniliste haigustega inimesed, kes ilmselgelt oma kas kõik, aga mingi osa nendest ikkagi teevad seda ravimiostu ka oma toidukorvi arvelt. Ja teine teema on muidugi siin siis see muu tasuline pool, et ka seal jälgida, et see tegelikult ei kahjustaks siis nii-öelda seda järjekorrast mööda ostes ei tohi saa tegelikult saada nii-öelda eelist nagu sellises üldises järjekorrasüsteemis, et ka siin selline võrdne kohtlemine, jah. Ja võib-olla ma hakkasin liiga varakult numbritest rääkima, aga lihtsalt jah, et see on kuidagi mul isiklikult ja ma tean, paaril tuttaval on ka see erameditsiini asi kuidagi väga, väga südamel olnud, et väga, väga paljud arstid, keda ma tean, et tõepoolest nad nagu teenivad mõnes kohast isa ja aga hea on kuulda, et siis see riiklikes erasüsteem, et nad toetavad üksteist, et töötab hästi nagu ma aru saan. Räägiks natuke rehabilitatsioonist, et meil olid siin ka näited inimesed, kellel on olnud vähihaiged ja ka vaimse tervised muredega, et nad käivad arsti juures ära, nad saavad selle diagnoosi, nad saavad selle ravi, aga rehabilitatsioon ehk siis naasemine tavaellu või siis naasemine ellu hoopis natuke teisel moel, kui nagu on harjutud olema. Kui selle raske haiguse tõttu. Mis sugused on Eestis need rehabilitatsiooni võimalused, et kuidas näiteks taastusravi on korraldatud, et ja kellelt see info kätte saadakse, et nüüd näed siin selline taastusravi füsioterapeut või näiteks insuldihaige lähebki spetsiaalsesse taastusravis, kuidas need korraldatud on ja kas kätte saadavus on hea? Ma ei teagi, kellele nüüd sõna anda. Kes meist ei tahab öelda? Esimesena, et ei kättesaadavus ei ole hea. Nii? Palun räägi lähemalt. Ma arvan, et kättesaadavus ei ole hea. Et see on nagu see üks, mida peab tõdema. Aga teine on see, et nad töötavad paraleelselt. Nad ei ole kuidagi põimitud, mis ilmselgelt ei ole hea. See, mis on täna tervisekassa paketis, on taastusravi, järelravi meditsiinilisel näidustusel. Mingil hetkel inimene läheb üle siis rehabilitatsiooni plaani, kus nii-öelda ka meile teada olevalt on ka meditsiinisüsteemiga siis nii-öelda teenuste dubleerimine ja samas mingid teenused jäävad jälle nii-öelda ka kahe süsteemi poolt katmata. Nii et jah, hea partner sotsiaalkindlustusamet, meil on siin nagu tööd teha vaja. Palun võtta sõna. Räägi natuke sellest. Ma hetkel jätan selle teema õhku, et pisut seetõttu, et kuna meil on tänapäeva maailmas nii suur spetsialiseerumine, nagu siin ka nii-öelda tervishoiusüsteemist tuli välja, et siis ma lihtsalt ei ole nii pädev
selles osas , aga tõesti , et ma selles suhtes see teema , et see on nii abivahendid kui rehabilitatsioon , kus meil on mingid asjad on hoolekandesüsteemis , mingid teenused on tervishoiusüsteemis . et seesama , et kuidas seda läbipaistvust tagada , kuidas tagada see , et meil ei oleks mitte küsimus selles , et kes maksab ja mille eest maksab ja kas on tagatud , vaid et pigem see , et kui inimesel on seda teenust , seda abivahendit vaja , siis ta selle saab . ja ei , tema jaoks ei peaks olema oluline see , et kas ma seda taotlen nüüd Haigekassa kaudu või kas ma selle saamiseks pöördun Sotsiaalkindlustusametisse . Inimese jaoks peaks olema nii , et see on asi , mida ma vajan . ja kas läbi koordinaatori , läbi juhtumikorralduse ma jõuan selleni , see , mismoodi me nii-öelda riigisiseselt ära jagame , kes selle eest vastutab või kes seda siis nii-öelda taustal korraldab , ei peaks tegelikult üldse inimest puudutama . jah , ma olen sellega täiesti nõus , et tegelikult meie eesmärk on ju see , et inimene saaks seda abi läbi selle abivajaduse elukaare , et kui tal see aktiivne terviseprobleem nagu ära laabub , et ta siis ei jääks nagu kuhugile ripakile , et sest seal ei , keegi ei tulnud selle peale , et seal võiks ka teenust pakkuda . aga just see , et tema abi korraldatakse läbi selle abivajaduse elukaare ja ta tõepoolest saab need teenused . jah , alati kõiki teenuseid ei ole parasjagu kättesaadaval , kas ei ole teenusepakkujat või ei ole ressurssi , aga need võimalused , mis on , tuleb ära kasutada alati . see , et kuskil ühte asja , ühte või teist asja ei saa , ei tähenda seda , et kogu süsteem oleks hukas . ma ka korra kommenteerin , et tegelikult insuldijärgse taastusravi , ravijuhend on ju täiesti olemas ja seal on ju kindlalt öeldud , et kui on insult , äge faas möödub , siis järgneb taastusravi ja tegelikult vot see on nüüd see kvaliteedi küsimus . see on nagu iga sellise arsti , noh , ütleme niimoodi , et iga arsti küsimus , kas ma teen nii , nagu peab tegema või ma teen natukene lihtsamini . et no küsimus on lihtsalt selles , et kas see teenus on olemas , aga kui ta on olemas , siis ei peaks inimene sellepärast seda abi mitte saama , et lihtsalt arst unustas ära . no me peame jõudma selleni , mis on täna tegelikult see otsustustugi esmatasandil , kuhu on viidud nii-öelda ravijuhendid ja see meditsiiniline tugi , et mis on see tugev soovitus , mida sa selle patsiendiga pead tegema , diagnoosist kuni ravini välja . et sinna tuleb viia ka see , et kuhu sa siis seda meditsiinilist abivahendit nagu suunad , et kas ta peab pöörduma Tervisekassa poole või ta peab SKA poole pöörduma . mitte et sa hakkad seda kuskil chat ima ja otsima ja võib-olla ei leiagi . nii et see on täitsa võimalik platvorm ja ma arvan , et selline lähituleviku teema . ma tahtsin öelda , et need teenused peavad olema kodu lähedal , sest me tahame , et inimene kodus hakkama saaks ju . et see peab olema selline , et me integreerime seda kodust toimetulekut selle vahepeal selle taastusraviga ja see ei saa olla nii , et sobiv kättesaadav taastusravi on teises Eesti otsas , kuhu ta mitte kuidagimoodi ei saa . ja siis see oli üks mõte , noh , et mina maainimesena , mul on väga hingelähedane see , et nad ei saa arsti juurde ja nad ei saa taastusravil , nad ei viitsi on vale sõna , nad ei saa käia , sellepärast et nendest kohtadest ei tule neid busse . Nad ei saa bussi pealegi . see on sotsiaalne probleem juba . lapsed elavad isegi mitte Tartus ja Tallinnas , aga välismaal . et ja peale selle ei saa tööealist inimest panna nagu transportima nagu kogu aeg , et see , tal on ka vaja tööl käia ja oma lapsed kasvatada . vot siin ongi see koht , kus sotsiaalsüsteem peaks tegelikult tervishoiusüsteemile appi tulema , selleks , et võimalikult paremat ravitulemust saavutada . ja ma isegi ütleks , et mitte appi tulema , vaid koos toimetama , on ju , et mitte üks ei tule teisele appi , vaid me täidame ühte ja sama eesmärki , et inimene saaks võimalikult kvaliteetselt oma eripära , haigusseisundit või sotsiaalset puudujäägi kompenseerides toime tulla ja siis ongi , et me toimetame ühise eesmärgi nimel . ja noh , mina tahtsin , et ei jääks kõlama see , et arstid on , et nad ei , umbes , et spetsialisti aeg on nii väärtuslik , et ta muude asjadega ei saagi tegeleda või et ta ei peagi tegelema . ma tahtsin öelda seda , et seda ei olegi võimalik teada . et meil on vist 45 arstlikku eriala Eestis , mida õpetatakse või ? See ei ole mitte sellepärast , et arst on erakordselt loll . 36 , no vabandust , võtame mingid lisaerialad ja aga see on noh , väga väike , ühesõnaga meil on 36 erinevat spetsialisti , kellel on igalühel omad teadmised ja kui ta teab teistest asjadest rohkem , siis ta teab enda omast vähem .
et ehk siis , et selleks ongi vaja eraldi inimesi , kes teavad , kuidas need teenused käivad , kuidas on need , et kõik aitavad enda võimaluste piires , aga ta teabki ainult kitsast varianti sellest , mida üldse on võimalik pakkuda . Ma pean nüüd vahele segama , sest et meie aeg hakkab või on juba otsa saanud . aga mulle väga meeldib see , et kitsaskohad tulid välja . Sai ka täitsa , sai teada , et on mingisugune ajakava , on olemas mingisugused plaanid , et kuidas süsteemi efektiivsemaks teha ja kuidas siis koostööd erinevate valdkondade abil parandada , et patsient ei jääks nende hammasrataste vahele . et kokkuvõttes ma ei tea , mina sain ka targemaks , ma loodan , et publik sai ka . et aga jah , siis . üks küsimus . jah , küsimus . mikrofoni . Hakkasite siin hiidlastega pihta , eks ole ju , et doktor Herve Kansi tuleb Hiiumaale . mina olen hiidlane . 40 aastat olen hiidlane olnud . ja 40 aastat olen ma kuulnud seda toredat juttu . teeme meeskonnatööd , võtame kokku , arutame , teeme plaane . me Hiiumaal töötame . meil on väga head hiidlased . ja kui siin räägitakse , et Tartust Võrru saab kiiremini Mustamäelt , siis viimse Mustamäele , siis Hiiumaalt lennuk tuleb poole tunniga . ütles see silmatohter , et nuga jäi silma . mina tulen siin kogu aeg , on piloot . homme hommikul ma olen lennukiga , mis lendab poole tunniga . Tallinnas Hiiumaale , kus juhib piloot . tahan öelda veel seda , et me saadame , see konsultatsioon on väga hea . ja Hiiumaal on väga head inimesed . ja mul on väga armsad patsiendid . aga ma saatsin oma ühe patsiendi , kui ma hakkasin perearstiks Tallinnasse arsti juurde . tuleb tagasi . Läksin sinna , üks noor arst oli . ma küsisin , kus siis vana arst on , kelle juurde ma Tallinnasse tulin . see ütles , et see on 2 aastat surnud teiste hiljaks tulemisega . et ühesõnaga . ja nagu kõik , kes juttudele naerati , kes rääkis pikalt ja keegi küsinud küsimusi ka . ma soovin teile kõigile , et teie patsiendid oleksite terved . sellepärast ma Hiiumaale lähengi , et seal on nii toredad inimesed . jah , suuname valupunktidele . aga jah , aitäh . siis enne seda , kui me lõpetame , siis ka meened . pererõhuaparaat jah . ja et väga-väga tähtis on olla ise terve ja ise oma tervist hoida . et ärge veel ära minge . On üks . ma ei küsiks , vaid ma annaks lihtsalt ühe info edasi , et eriti Hiiumaale , et ei pea numbreid pähe õppima . on olemas kogemusnõustajate register olemas Eestis täiesti , nii et kogemuskoda.ee leiate kõik kontaktid , saab täpselt samamoodi ka Maivi sealt kontaktid kätte  ja võib-olla Tommi ja Haigekassa koostöös ma tegelikult ütleks , et kogemusnõustajad , kes rääkisid siin enne , eks ju , et kõlama jäi ju see , et patsiendid usaldavad neid , kuna neil on need kogemused . nii et võtke esimesse , kasutades siin kolleegi , võtke esimesse pilooti kogemusnõustajad ja õpetage nemad juhtumikorraldajatest . et see annab väga kiire ja väga nagu sellise kompaktse lahenduse , kuna neil on patsiendid ja kuna neil on endal see teekond läbitud . aitäh . suur aplaus panelistidele .